We will also pursue our tourism development, and despite the pandemic, we took the opportunity to build and develop tourism destination areas. We plan and build in our 395 hectares ecotourism zone covering 4 eastern barangays. The ecotourism zone, declared as a tourist destination by law, Republic Act 11407, which I authored when I was in Congress. Our aim is to put up an environmental friendly park and tourism haven within the forest. To be more detailed, it has its own dairy farm consisting of animals like Holstein cows, buffalo with Italian, Indian breeds, and we also have dairy goats with an alpine breed, Saanen and Anglo-Nubian. We extract milk regularly that we use to sell to local foreign tourists visiting the eco park, as well as we give as a nutrition program of the city. We give our milk to our daycare centers. In general, the eco park and other developments in our ecotourism zone is our humble contribution in the preservation, conservation, regreening of our environment, including the preservation of wildlife. And most important, it is our intervention to address climate change in the world. The city government has regularly allotted funds for the planting of trees and bamboos inside the eco park. Meanwhile, on the western side of the city, particularly along our 8.5-kilometer coastal area, we continue to develop it as a tourist destination. In Barangay Darapida, we have already our Baywalk and Coastal Park that will soon house an aquarium for tourists and educational use for our children to learn more about aquatic species in our country. That area was once a dumping site, and now it is already a tourist destination. One of our major programs in our city is food security. Being an agriculture-based city, we have numerous support for our local farmers and fisher folks in various assistance as we provide 60% of the requirements of our farmers for mechanization, fertilizers, and farm inputs. The same with our fisher folks, we provide feeds for fish pond owners, fish cages, fish nets for fishermen. We recently launched the Candon City Microfinance Program for additional needed funding requirements for the two sectors. The city government also included MSMEs and OFWs to give them a source of capital for their fund requirements. With only 3% interest and 3.5% service fee for this program, we allocated 80 million and a counterpart fund from our partner bank, the Ilocos Consolidated Cooperative Bank. In sum total, we will have 160 million for the program. For education, putting in mind that human resource is our main asset, we put much emphasis on our education sector. We have established a scholarship program for college students. At present, we have 350 city college scholars and 4,000 under the district scholarship program under the office of Deputy Speaker Christine Singson. Deputy Speaker Christine Singson initiated the merger of our two state colleges in the 2nd District of Ilocos Sur to be a university, which is named University of Ilocos, Philippines. This was made into law through Republic Act 11755, which was signed by former President Rodrigo Roa Duterte. To sum up, what I presented is a glimpse of the blueprint of our master plan that we have formulated and will implement in our quest to continue elevating from poverty the lives of our beloved people, strengthen our middle class, which will result to inclusive growth in the city and will make into reality our collective aim to be a smart city. As a smart city, we will be able to implement various programs of our city efficiently, and we will be able to serve our people better and enjoy life and effective use of our resources. Let's wander Tarlac and Bataan. In Capas, you'll find a 54-hectare memorial park, which used to be the site of a prison camp that incarcerated thousands. Today, it stands to honor the fallen.
This marks the start of the 97-kilometer march that went on for 7 days. After the war, reparations were made, and this bell tower stands to symbolize the reconciliation between the two countries. At Mount Sama, you'll find the Shrine of Valor, the scene of the final stronghold, honoring the gallantry of Filipino and American soldiers. Walk the pages of history in historical Bataan and Tarlac, or go find another adventure. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising agla ko tinalaka ken di kalidad a piyesa dagitilugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Fuso ken Jeep agla ko na pay ti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyes ti Yanmar ken Kubuta ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Ladies and gentlemen, the Palace Press Officer, Undersecretary Claire Castro. Magandang araw, Malacanang Press Corps. Bilang patunay na ang pamahalaan ay bukas, tapat, at nakikinig sa taumbayan, inilunsad kahapon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Transparency Portal ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Layunin ng portal na maipakita sa taumbayan ang lahat ng mga infrastructure projects sa bansa at upang mas maging madali ang paghahanap ng mga impormasyon tungkol sa mga proyektong ito. Hinikayat ng Pangulo ang lahat na huwag magdalawang isip na bisitahin ang portal, makialam, magtanong, mag-monitor at magsumbong kung may makita mga anomalya sa mga proyekto. Ang Transparency Portal ay proyekto ng Department of Information and Communications Technology o DICT sa pangunguna ni Secretary Henry Aguda at Yusek Dave Almirol. Dagdag pa ng Pangulo na isa lang ito sa mga reforma ng administrasyon na naglalayong isulong ang pagiging bukas ng pamahalaan sa lahat ng mga proyekto sa bansa. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. pinangunahan ang mga hakbang na magbibigay ginhawa sa taumbayan at mangangalaga sa kalikasan. Upang magbigay daan sa mas maginhawang pamumuhay ng bawat Pilipino, pinangunahan kahapon ni Pangulong Marcos Jr. ang inspeksyon ng Ningning 6.55 megawatt project sa Naik, Cavite. Sa kanyang mensahe, binigyan diin ng Pangulo ang kahalagahan na nasabing proyekto dahil sa liwanag na maibibigay nito sa halos 2,000 tahanan sa Pasinaya Homes Prime Central. Inaasahan ding magbibigay ito ng kabuhayan sa mga residente. Matutustusan ang pag-aayos ng bubong ng mga bahay. Mapapanatiling nitong nakasindi ang ilaw sa mga kalsada. Mapapatupad ng maayos ang pamamahala sa basura at magkakaroon ng shared solar facility. Ang kita na magmumula sa nasabing proyekto ay magbibigay din ng iba't ibang uri ng training para sa mga residente. Malaking bahagi rin ito sa pagtahak ng pamahalaang Marcos Jr. sa malinis na landas ng enerhiya, mula fossil fuels hanggang renewable energy.
Bilang dagdag, makakatulong ang proyekto na mabawasan ang mahigit 6,000 metric tons ng carbon dioxide emission kada taon, nakatumbas ng halos 1,000 sasakyan na maaalis sa mga kalsada. Pinuri naman ni Pangulong Marcos Jr. ang proyekto dahil sa karangalang binigay nito sa Pilipinas matapos na kilalaning gold awardee sa ESG Integration Excellence at silver naman sa Sustainable Renewable Energy Initiative of the Year for the ASEAN or rather Asian Power Awards 2025. Para kay Pangulong Marcos Jr., ang nasabing proyekto ay sagisag ng paggamit ng makabagong pamamaraan upang isulong ang teknolohiya habang pinapangalagaan ang kalikasan. Ipinangako naman ng Pangulo na sa taumbayan ang tuloy-tuloy na pagkilos upang tugunan ang lumalalang epekto ng climate change. Hinihikayat din ng Pangulo ang lahat na magtulungan upang makamit ang isang maganda at maliwanag na kinabukasang mamanahin at ipagmamalaki ng mga kabataang Pilipino. The energy that we produce here will power a better life for the people who live in this community, but even beyond this community. Sa pamamagitan ng Ningning Project, nakakabawas tayo ng mahigit 6,000 metriko na tonelada ng carbon dioxide emission kada taon. Para tayo nag-alis ng halos 1,000 sasakyan sa ating mga kasada. Kaya sa pamilyang naririrahan dito, maraming salamat po sa inyo. Kayo ang punot dulo ng proyektong ito. Ang inyong mga tahanan ay bahagi ng isang pagsisikap upang bumuo ng mas maliwanag na kinabukasan at mas malinis na kapaligiran. Para sa mas malinis na kapaligiran, Pangulong Marcos Jr. tiniyak ang suporta ng pamahalaan sa laban kontra plastic pollution gamit ang makabagong teknolohiya. Malinaw na naghayag ng suporta si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa NUTEC Plastics Initiative ng International Atomic Energy Agency o IAEA na naglalayong apulahin ang epekto ng plastic pollution sa bansa. Sa kanyang talumpati sa ginanap na high-level forum sa Conrad Hotel, Manila kahapon, hinirang ni Pangulong Marcos Jr. ang paggamit ng nuclear energy upang gumawa ng durable and commercially viable materials mula sa mga plastic na basura. Ang nasabing proseso na tinawag na Post-Radiation Reactive Extrusion of Plastic Waste Project ay dinevelop ng Philippine Nuclear Research Institute ng DOST sa pakikipagtulungan sa Industrial Technology Development Institute at Envirotech. Bukod dito ay ibinida rin ng Pangulo ang pagtatatag sa Marine Microplastics Monitoring Laboratory ng UP Marine Science Institute at ng kontribusyon nito sa pag-track sa real-time impact ng microplastics sa marine ecosystems. Layunin ng mga nasabing proyekto na gamitin ang teknolohiya upang protektahan ang kalikasan, kalusugan ng mga mamamayan, at isulong ang aktibong partisipasyon ng Pilipinas sa global efforts ng international community para labanan ng plastic pollution. Tunay nga may ipagmamalaki ang husay at dunong ng mga Filipino scientists. Mabuhay po kayo. The Philippines is honored to convene this high-level forum at a moment when nations are redefining how science and technology shape their development trajectories. Addressing it requires going beyond regulation and advocacy. It requires technology that is credible, scalable, grounded in rigorous science. And that is why the Philippines is proud to champion the NUTEC Plastics Initiative of the IAEA. At maaari na po akong tumanggap ng inyong mga katanungan. Para po sa unang katanungan, Ann Soberano, Bombo Radio. Yusek, good morning. Kuha lang po ako ng reaction from the palace. Kahapon po kasi may pasabog si dating Congressman Saldico at isinama na po niya si Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos. Alam po ba ni Pangulong Marcos yung akusasyon ni Saldico laban kay Kong Sandro na sinasabing nag-insert
ng 50 billion nagkaroon siya ng 50 billion budget insertion. Ano po yung reaction ni Pangulo dito? Una-una po ay nakapagsalita na po at nagpahayag na po ng denial si Congressman Sandro Marcos. Yan daw po ay kasinungalingan ayon sa kanya. At sa atin naman po, bago tayo magbigay ng anumang tugon dyan, mas maganda po siguro na tapusin na muna kung siya man po yung nagsasalita ni Zaldico ang kanyang mga mensahe, ang kanyang mga di umanong mga kwento mula video 1, 2, 3 hanggang video 4 and 5. Madaling nag-iba ang kanyang hairstyle. Kaya tuwing makikita natin at masasabi natin ang mga inconsistencies, maaaring magbago rin siya ng kwento. So dapat matapos muna lahat ang kanyang mga sinasalaysay, dahil sa tuwing mapupunan natin ang kanyang mga inconsistencies, sumasabay po ang kanyang pagbabago ng kwento sa pagbabago ng hairstyle sa video. Follow-up lang, ma'am. Ma'am, may report din po ba ang Palasyo ng Malacanang regarding sa intelligence report na may nakikipag-ugnayan si Zaldico sa grupo na gustong pumalit po daw sa gobyerno ng Marcos? Wala pa po tayo masasabi patungkol dyan. Wala po tayong update. At tingnan po natin kung meron pong ganyan mga alingas-ngas. So, ibibigay ko po sa inyo ang update kung meron man. Salamat, Yusek. Thank you. Next is Julie Baisa, 1PH. Morning, Yusek. Yesterday po napaulatan na aresto si former presidential spokesman Harry Roque. May official communication na po ba or clarification yung Palace tungkol dito? Sa ngayon po, nakausap po natin ang pamunuan po ng DILG at magbibigay na lamang po sila ng update kapag meron na po. So wala pa pong confirmation, ma'am? Yun po yung ayon sa DILG, hindi natin makukonfirm. Pati sa DFA ay wala pa rin pong confirmation. So magbibigay ng update kapag meron na po. Thank you. Ivan Mayrina, GMA News. Sorry ma'am, balikan ko yung tanong ni Ann kanina. Sabi ninyo, kung siya nga po yun, can you elaborate? Are we expressing doubt that that is Zaldico? Sa nakikita po natin ng mga pag-iba-iba ng kanyang mga imahe, hindi mawawala sa isipan kung siya man yun o hindi. But still, sasagot po tayo. At ang nais lang po natin ay tapusin niya ang kanyang salaysay. Kasi tuwing mapupunan natin ang kanyang mga inconsistencies, nababago rin po ang kanyang statements. So makikita niyo po yung mga pabago-bagong statements mula video 1, 2, 3 hanggang 4 and 5. Can you point out some of the inconsistencies you've spotted so far from video 1 to video 4 or 5? Unang-una, hindi niya binanggit sa video 1, 2, ang sinasabing transaksyon ng 2022. Maliwanag na ang binanggit niya na nagsimula daw ang kanyang pakikipag-usap di umano kay Secretary Nina Pangandaman 2024. So nung napuna ang mga inconsistencies, nabago ang kwento. So mas magandang hayaan natin, tapusin niya na muna. Kasi sabi nga natin, tuwing makikita natin ang mga inconsistencies, hindi lang po tayo, pati yung mga ibang mga lawyers, ibang mga eksperto na bumabasa at nadidinig ang kanyang mga sinasabi at napupuna ang inconsistencies, ginagamot nila sa mga susunod na mga videos. Sorry, and what does that have to do with the changes in his appearance, in his hairstyle? Kung isang araw lang itong ginawa, hindi dapat nababagong itsura. So it means, lumalabas. Iba-ibang araw ito ginawa. At malamang, ay bumabase sila sa reaksyon ng tao. Sorry, on to my main question. Kahapon po sinagot ni VP Sara Duterte ang tanong kung handa siyang maging Pangulo sakaling magbitiw si Pangulong Marcos. Ang sabi po niya, and I quote, "There is no question about my readiness." Does the President have a message to the Vice President expressing her readiness and willingness to take his place? Handa na po siya maging Pangulo kapag po nawala or natanggal ang Pangulo sa pwesto. Tama po ba yon, Sir Ivan? Yun po ba ang sinabi niya? Handa siyang pumalit sa Pangulo kapag nagbitiw. Ang tanong din natin sa taong bayan, handa na po ba kayo
sa mas marami pang Mary Grace Piatos. Unang-una po, ang Vice Presidente, hindi acceptable, it is not acceptable for a Vice President to anticipate the resignation of the President. Presidente na pinagsisigawan nilang bumaba sa pwesto. This is definitely a form of political destabilization. Pinapahina niya ang public confidence ng tao sa administrasyon. And those words contribute to the climate of uncertainty and crisis. Kung handa siya, makikita po natin, nag-anticipate siya na mawawala ang Pangulo, yan po ang balak nila. Yan po ang nasa isip nila. At yan po ang ginagawa nila ngayon. Sorry, ma'am. Last, ito yung mga nakalista ko sanang tanong. Aside from resignation calls, there are also talks of succession, talks of a transition council, civilian-military junta. Lahat po yan nakaangkla sa pag-question sa fitness to lead ng Pangulo. Direct question, ma'am, is the President fit to lead and is he in control? Tinatanong pa po ba yan? Of course. Nakikita natin ang trabaho ng Pangulo. Araw-araw, hindi humihinto sa pagtatrabaho. Ni hindi nga po nakakapagbakasyon. At hindi nakakapunta sa beach para mag-swimming. So, sino po ba talaga ang ready na maging leader ng bansa? Walang iba kundi ang Pangulong Marcos Jr. Thank you very much. Thank you. Follow-up question, Eugene Fernandez, IBC 13. Yusek, I would like to have a follow-up question regarding kay Saldico. Yusek, since na-mention nyo, gusto nyo matapos na muna yung sinasabi ni Saldico, how important it is for the palace to listen yung lahat ng sasabihin ni Saldico? Kung nagiging parte po ito ng balita at ito po ay nagiging issue, hindi naman po hindi pwedeng pakinggan ito. Kailangan lahat po na nangyayari sa bansa, basta po verified, pinapakinggan po ito. At kailangan din pong ikonsidera. So, kailangan matapos muna kung ano ang sinasabi niya. At mas maganda, ayon sa Pangulo, umuwi siya rito. At dito niya, ikwento lahat yung nais niyang ikwento. Dahil kapag nagkukwento ka lang sa likod ng monitor, ang hirap tignan at i-assess ang credibility ng taong nagtatago lang. Thank you, Yusek. Thank you. Next is Marker Sargan, Brigada. Good morning, Yusek. Sa budget deliberation po kahapon ng Senate, nabanggit po or nag-present si Senator Robin Padilla ng isang voice clip na ang sinasabi allegedly, binabanggit po na voice recording nyo daw kausap yung mga vlogger. Baka gusto nyo pong sagutin ito, ma'am. For the satisfaction of Senator Robin Padilla, hindi po ako ang nasa video clip. Dahil sa ating pagkakaalam, itong video na to ay lumabas na noon pa at ibang muka ang pinapakitang binabanggit na madam. Hindi nga po ito kinover ng mainstream media. Dahil lumalabas, ayaw nila maging lihitimong balita ito nang hindi naman nila alam ang source. So I deny that the person o kung sino man sa dalawa doon, na it's I who was talking to a certain vlogger. Now, si Senator Robin ay nagpapanukala ng anti-troll farm bill. Maganda ang kanyang adhikain, maganda ang kanyang pinapanukalang batas, troll farm for fake news. Sana maging modelo din po si Senator Robin. Modelo na hindi magpapagamit o magpapabiktima sa troll farm na nagpapakalat ng fake news. Sabi nga po ni Senator Loren kahapon, you should know first your source. And since dininay niyo po na kayo, ma'am, may balak po ba kayong gawing legal na aksyon regarding dito sa audio clip? Hindi nga po natin alam kung saan ang galing. Mas maganda po itanong niyo po sana kay Senator Robin
Saan niya po ba nakuha ito? Anong source ito galing? Sa ating pagkakaalam, hindi ito galing sa mainstream. Kung galing ito sa mga troll, obligasyon niya pong magsabi kung saan yung source. Thank you. Next is Ana Bajo, GMA News Online. Morning, ma'am. Ma'am, do we expect more changes in the cabinet amid the ongoing performance review po na sinasabi niyo naman po na regular po siyang ginagawa? Hindi pa po nakakapagbigay ng update sa atin. Sa kasalukuyan, wala pa pong ganun. Wala pa pong muling balasahan. But ma'am, meron na kaya tayong ipapalit sa PLLO o sa PEA, NK, and sa CPLA, ma'am? Chief Presidential Legal Advisor. Kapag nabigyan na po tayo ng update, isi-share ko agad sa inyo. Pero how about ma'am shortlist? Kahit po shortlist. Wala pa nabibigay sa atin. Ma'am, thank you po. Thank you. Next is Ivy Reyes Billionario. Morning, Yusek. Ma'am, we understand that all decisions made by the ICI are entirely up to them because they're an independent body. But since the ICI is the President's initiative, may we know if Malacanang is confident in the ICI's commitment to live stream hearings? Kasi po, simula nung ilabas yung guidelines last week, lahat po ng resource persons nag-request for executive sessions, meaning they're not live streamed. And if we would just let resource persons, especially public officials, have their way in participating in these investigations, doesn't that defeat the purpose of transparency? Mahirap pong pangunahan ang mga alituntunin, ang polisiya ng ICI. Okay, this is created, established by the President, but that's the reason why it is called Independent Commission. Sila po ang magsasagwa ng kanilang mga procedure. At malalaman naman po ng ICI yan kung ano po ang hiling ng tao. At ayon naman sa kanila, may mga legal na basis kung bakit inaalaw nila yung executive sessions. So, mas maganda po na ang katanungan na yan ay sa kanila talaga iba to dahil mas alam nila kung ano ang nagaganap sa hearing nila. Thank you. Next is Chloe Ofana, Business World. Regarding sa cabinet shuffle pa rin, Yusek, is there any truth po na madidissolve ang office ni Secretary Go before? Tinawagan po natin si Secretary Frederick Go at sinabi po niyang madidissolve ang OSAPEA. At muli, anong meron pa? Number 1, bakit? And number 2 po, hindi po ba ito makaka-affect sa mga ongoing trade negotiations such as yung mga FTAs and the tariff po with the US? According to SecGo, ang DTI naman daw po ang siyang nag-handle ng technical and substantial work with regard to trade agreements. So wala naman po maapektuhan. And considering na galing po si Secretary Go sa OSAPEA at siya din naman po ang magiging secretary ng Department of Finance. So, magkakatulungan po yun. And kailan po effective tong pagde-dissolve na ito ng office? Pag dumating na po yung papel, isi-share ko po sa inyo. Within the week? Let's see. Okay. Follow-up question, Ace Romero, Philippine Star. Sec, if that's the case, why did the President even create the office? Para magkatulungan. But since si Secretary Go ay mapupunta na rin sa Department of Finance, at pareho naman po halos at magkakatulungan. So, alam naman po niya ang expertise si Secretary Go. So, might as well ma-dissolve ito para konti na lang po ang magiging ahensya. Total, pareho naman po ang naging leader ng dalawang ahensya. But during the time it was created, ano ba yung wisdom for creating that office given na meron naman pong NEDA, meron naman pong DTI, meron naman pong DOF? Alam naman natin kung saan ba eksperto si Secretary Frederick Go tungkol sa mga trade agreements. So since nga po ito naman ay natulungan na rin ng DTI at yung tao mismo, yung pinaka-head ng OSAPEA, ay mapupunta naman din po sa Department of Finance. Katulad na sinabi natin, magkakatulungan. So instead na magdalawa pang ahensya, na pareho namang eksperto doon si Secretary Go, so might as well ma-dissolve siya at pagtulungan na lang po ng ibang ahensya, especially DTI. Ngayon po, ang DTI po ang itinilaga to handle the technical and substantial work for that.
Salamat po. Thank you. That's the last question, Yusek. Maraming salamat. Pangulong Marcos Jr. nakatakdang tanggapin ang ASEAN 2026 Coin at Philippine Festivals Coin series ngayong araw. Bilang pagkilala sa pagiging host country ng ASEAN sa 2026, nakatakdang ipresenta ng Bangko Sentral ng Pilipinas kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ASEAN 2026 10 peso commemorative circulation coin mamayang hapon. Ang nasabing commemorative coin ay paghirang sa tungkulin ng bansa na pangunahan ang pagbubuklod ng Southeast Asian nations. Kasabay ding tatanggapin ni Pangulong Marcos Jr. ang mga bagong disenyo ng 100 peso Philippine Festivals commemorative coins na nakatakdang i-release sa 2026. Tampok sa 12 commemorative coins ang iba't ibang detalye o detalyadong disenyo na sumisimbolo sa mga natatanging pistang Pilipino. Nilalayo ng mga commemorative coins na ipagbunyi at ipagmalaki sa buong mundo ang ating makulay na kultura, mga tradisyon at pagdiriwang. Huwarang lokal na pamahalaan at DILG regional offices nakatakdang parangalan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong araw. Pangungunahan mamayang hapon ni Pangulong Marcos Jr. ang Subay Bayani Awards 2025 kung saan paparangalan ang siyam na local government units o LGUs at 3 regional offices ng Department of Interior and Local Government. Layunin ng nasabing parangal na kilalanin ang mga LGUs na nagpamalas ng natatanging husay sa paghihikayat sa taumbayan na makilahok sa mga programa ng pamahalaan at sa mas bukas na implementasyon ng local infrastructure projects. Kinikilala din ng programa ang naging ambag ng DILG regional offices sa pag-monitor sa mga initiatives ng mga LGU. Ang siyam na mga LGUs na paparangalan ay ang Mountain Province, Aklan, Zamboanga Sibugay, Pasig City, Science of Muñoz, Victoria City, Victoria Oriental Mindoro, Sumilaw Bukidnon, at Magpet, Cotabato. Samantala, ang 3 DILG regional offices naman ay ang National Capital Region, Eastern Visayas at Sorsogon. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., mahalaga ang papel na ginagampanan ng mga LGUs at DILG regional offices upang masiguro na nababantayan ang mga proyekto ng pamahalaan. Ang Subay Bayani Awards 2025 ay itinatag noong 2021 na may layuning palakasin ang local transparency, accountability, at participatory decision-making ng local government units. At dito na po nagtatapos ang ating press briefing. Magandang araw para sa bagong Pilipinas. Province of Ilocos Sur, led by Governor Jeremiah Singson. 1. Ilocos Sur.
Province of Ilocos Sur. Candon City, Ilocos Sur, led by Mayor Eric D. Singson. Candon City, the city of love and care. So, dadya po, inrugrugi ni Datan City Mayor Eric Singson, idi po Deputy Speaker Eric Singson, so na idi time nga Congressman so na po, na ipan na jay pondo. So, actually, 2019 nga nalpas dati nga rangtay kat tatalang nga na-inaugurate. So, agyaman tayo man with the national government, and tulong ni Datan City Mayor Eric Singson, idi Congressman Suna, and of course the mayors na nagpal-follow up pinagpatatong na dito nga rangtay. Tayo kakabsat ko no basta nagtudo mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga damag, maawis kayo amin kakabsat ken gagayem, nga dumngeg to'y programa tayo. Titimek, tiyo mauawag itiletang. Dayti nga programa tayo, ket para iti amin, ubing mano wenno na taingan. Babaen tinainsiriban nga balbalakad, nga maadaw iti sasao ni Apo Dios, no kasano itinananay nga panakaisagana, titunggal pamilya, ken individual, para iti panangsabet iti may kadwa nga iya ay ti anak ti Dios. Dayti nga programa tayo, titimek ti umawawag iti letang, ket manggigan iti tunggal aldaw ti Domingo, iti oras manipud alas 8 inggat alas 9 iti bigat. Ti Dios ti agnginan. Naimbag nga bigat tayo amin, gagayam ken kakabsat. May daydayaw manen ti Dios, iti daytoy nga aldaw when agsapay ti aldaw ti Domingo. Agyaman tayo manen, ti kinimbag ken kinamaragayat na, tadda tayo manen nga agadal kadagiti napatay nga sasao ni Apo Dios. Sungay ti daytoy agundaway, kumusta? Iti tunggal maysa kakabsat ken gagayam. When makita tayon nga talaga dagiti sasaot niya po Dios. Makita tayo ti talaga nga panakatungpal na. Pudno nga dagiti sasaw na ket sigurado. Matungtungpal dan. Kadagitoy ket namnama kadagiti mamati iti sasaw niya po Dios. Isu nga iti daytoy intay panagadal iti daytoy nga agsapa awisen kayo manen. Nga mayagdingeg agbuya iti daytoy nga programa, iti tupi ko tayo, nga napateg, ken mangriing manen, kadagiti karkararwa, iti tunggal may sa kada tayo. Kaya't sakbay nga agtultuloy tayo gagayam ken kakabsat, agtamed tayo mampay.
iti panagkararag. Madaydayaw nga amami ken Diyos mi nga nailangitan. Maminsan payo Diyos, agyaman kami manen, ti kinimbag mo, ken kinamanagayat mo. Tada ito yung agundaway, ket agadal kami manen kadagiti sasaong. Tulo nga mapo, dagiti agdengdengig ken agbaybuya. Iti dayto nga programa ti Timek tumawawag iti letang. Ken kastamat apo dayto nga istasyon nga aramatem, ket patuloy met apo, abendisyonam daytoy. Uray padagiti adda ditoy, manipod iti kangatuan nga ti kababaan nam. Ken kastamet apo dagiti amin nga trabahador mo ti sangalubungan. Patuloy nga ikumit ko kada kayo ama. Ket ngarod bendisyonan na kami apada-pada, tapno ti dayag mo ket may panayag ama. Ket mabalbaliwan met mananay dagiti tattaom. Tapno may sagana kami para iti sasabet iti may kadwa nga yaay na puming Jesus. Bendisyonan na kami ngarod ama apada-pada. Sublime ti yaman ken dayaw kada kayo. Gapu iti napataganagan ni Jesucristo nga pumi. Amen. Who are the city builders? May panggap ti syudad kakabsat iti tupi ko tayo. Tati syudad iti tinasantuan na kasuratan at dalaeng may maysa nga syudad ang nasantuan. That is Holy City, Jerusalem. Ti syudad ti Dios. Ngam iti naipasdek diti rabaw ti daga natnag gapo iti basol wano panagtalikod la kinapo Dios. Nga may maysa nga talaga tinabati. Tinasantuan na syudad nga daijay langit. Sunto da ito iti bumaba. Inton pukawen ti Dios dagiti amin nga syudad nga nagpakadakes. Wen kakabsat ti Dios tinangipatakder tinasantuan na syudad. Ngam ti patpatakder ti tao nga syudad. Anya ti agraira kakabsat. Datayo ti makakita. Datayo iti makadasig, makabigbig, makaanalisa. Daytoy kadi ket tarigagay wenno pagayatan ti Dios nga dati tao ket agipatakder ti syudad diti rabaw iti daga. Wen kakabsat. Isu nga ti topiko tayo, ti suheto tayo adda kadi syudad diti daga. Nga saan amadadael kas iti Nineve. Adamay isa nga syudad kakabsat numan pa'y nakadakdakes ta uray pa'y mismo ti propeta ti Dios. Ket liniklikan ng tupay tinapan nga nang ted iti balaag ng ted ti Dios ken kuana. Gaputi kinadakes na daytoy nga syudad. Awan sa balino diti syudad ti Nineve. Ngam kakabsat daytoy nga syudad numan pa'y nakadakdakes sa syudad. Nagbabawi da. Ket inispal ti Dios iti intero a syudad ti Nineve. Tapay, mismo ti arida kangatuan inggana ti kababaan iti syudad ti Nineve ket nagbabawi da. Nagpakpakaasi da iti Dios ni Hunas. Binigbig da ti Dios ni Hunas. Wen kakabsata dagitoy taga Ninive, isu da ket pagano da. Agdaydayo da kadagiti Diyosen. Wen kakabsat. Ket makita tayo nga daytoy laeng ti syudad, iti entero nga Biblia, iti naisalakan. Amin nga syudad nga nakarecord iti Biblia, nadadaol da. Wen kakabsat. Isu nga iti iladadawan na daytoy ket entero nga lubong, nga umay ito ukuman ti Dios, gapo iti kinadakes. So nga ti Nineve, day didakkel a syudad. Apay aliniklikan ti propeta ti Dios, ti responsibilidad nga na ited ken kuana. Kastay ko nakita tay kakabsat, gapot ti buteng na. Gapot buteng na. Ti kinadakes, iti syudad ti Nineve. May kadua, apay saan na naragsakan ti propeta, idi inispal ti Dios ti Nineve. Datayo nga ta, di tayo nga tamet maragsakan, no da maispala syudad ita. Nulaeng, ada maispal ngam, makita tayo mat. Iti Apokalipsis, dahi dakkela syudad ket marba. Wen kakabsat, dahi iti ilad ladawan natin tero nga lubong. Apan nakadadael.
In kabilang niya po Diyos dahito kakabsatan no, agserbi eleksyon kan ehemplo. Nga tuladen kuma ti sangalubungan. Tano agbabawi ti sangalubungan kakabsat, saan nga ipukbukbuk ti Diyos ti pungtot na. Una ti panangdadael na ti lubong. Isu nga kunana kakabsat, mismo ni propeta Hunas kakabsat. Saan nga maragsakan? Han nga naragsakan? Idi inispal ti Diyos. Tapay, mamantay ito madamdama. Ngay katlo, makita tay kadi, dagiti resulta, iti inot, nga ikkaten ti Diyos, ti Espiritu na, manipod iti lubong bayat, ngagtultuloy alaksiden dagiti tattao. Ti awis ti Diyos, uno ti asi ti Diyos. Wen kakabsat. Dahito iti mangipasimudaag nga talaga nga inot, nga ikkaten ti Diyos, ti Espiritu nan, dito'y rabaw iti daga. Makita tayo ti kasasaad ti lubong, agraman ti tao, ken dagiti kadwa tayo nga pinarswa ti Diyos. Animales, mulmula, kay kayo. Makita tayong kakabsat. May kapata sa ludsod, kasano agtartrabaho ti Diyos, iti syudad. Kang runana kadagiti panawen nga umayan ti panumpalan. Anya ti mabalintay nga aramiden tapno makatulong kadagiti adda iti syudad. Wen kakabsat. Tano kasano nga kayat ti Diyos nga insalakan ti Ninive, kasta kumamet kada tayo. Datayo nga mamati iti Diyos. Datayo nga agad-adal iti nasantuan na kasuratan. Tarigagay tayo met nga isalakan dagiti adda iti syudad. Wen kakabsat laglagipen tayo, adda akitat ta iti syudad ti Kandon. Kandon City, it is a city. Laglagipen tayo kakabsat. Tao tinang disenyo ti syudad, diti rabaw ti daga. Ngam tayo kuna kitat tayo, may maysa ti syudad ti Diyos, anasantuan. Jerusalem, the holy city. Wen kakabsat. Isu nga kitan tayo kakabsat. Ti background iti Nineve. Wen kakabsat. Nineve, day didakkel a syudad. Kadagiti syudad ti kinagkauna alubong idi kaldawan ti nabingay-bingay nga Israel. Ti maysa kadagiti kadakkelan isu ti Nineve. Ti kabisera ti sakop ti Assyria. Naipasdek iti nabunga nga igid ti Tigris, di nagbayag kalpasan ti panakaywaras na manipod Torre ti Babel. Rimmang ay dayta iti adwa siglo agingga ang nagbalin ang nalabes adakkel a syudad at alo nga aldaw ti panagdalyasat. Makita tayo kabsa 3 days journey. Makita tayo ti kalakkel tayo nga syudad. Iti tiyempo ti temporal a kinarangay na ti Nineve ket sentro ti krimen ken kinadakes. Laglagipen tayo kakabsat. Iti material prosperity in comparison to crime and immorality, dakkel ti pakainaigan na dayta kakabsat. Habang agprogreso iti material, bumagbagsak iti spiritual, laglagipen tayo kakabsat. Dakkel ti efekto na iti prosperity, iti material things, iti influensya na kadagiti tattao. Makita tayo, prove it, from the top to the manipod nga to ingga na ti baba kakabsat. Pagdating ti prosperity, kinabaknang, wen kakabsat. Isu nga ti pagarup ti kaduan kakabsat, ti prosperity is a blessing. Ngam, spiritually kakabsat. Dahil di ko spiritual ti pag namayan tayo. Tati material kakabsat kat secondary laeng. San nga dahil ti primary akasapulan iti tao. But the spiritual isu tin mas importante kakabsat kin kagayan. Isu ako na nakakabsat, idi tiyempo ti temporal a kinarangay ti Nineve, sentro ti krimen ken kinadakes. In lasin, uno in bagat, inspirasyon, dahito akas tinadara a syudad. Bloody city. Napno ti kinaulbud ken panagtakaw. Wen kakabsat. Ada ka di pagdumaan kakabsat. Dahito nga syudad ti Nineve, kadagiti syudad itatta. Iti figuratibo a pagsasao, inyaring ni mamadtunahon, dagiti taga Nineve, iti naulpit na rungsot a leon.
Siya sino insaludsud na saan kadi ang naglabas ti kinadakes mo? Nahum 3:1-19. Kaskas di ti Nineve no pa'y nagbalin ang nagangkes, dahito kakabsat. Take note, saan anaan-anay, anaited, iti dakes. Iso nga makita tayo kakabsat, manipo di adan ka ni Eva, nagtipo nanti na imbag kendakes, iti kapanunutan, iti tao. At dalatapuang tinaimbag, nga madamot puang, iti dakes. Gusto nga ko na nanupay nagbali na nadangkes, saan anan-anay, anaited, iti dakes. Dahil jay makakita kadagiti amin nga anak ti tao, ken makikita na iti tunggal na pategabanag, nadlaw na, iti dayta syudad ti adu amang sapsapol ti maysa abanag, anasay sayaat, ken nangat-ngato. Ken no may kantigundaway amang ammo iti sibibiyag a Dios, ikatenda dagiti dakes nga aramid da, ken agdayaw da, ken kuana. Isu day kakabsat nga dapuang iti puso da, nga umawat iti Dios, agbalin nga na imbag, panawan da iti dakes. So dayta iti kasasad ti Nineve kakabsat, nuapay nga inikan ti gundaway ti Dios, iti syudad ti Nineve. Ket ngarud, iti kinasirib na impalgak ti Dios, ti bagina kadakwada, iti di mapagduaduan awagas, tapno iturong na ida, numabalin, iti panagbabawi. Wen kakabsat, panagbabawi ti urayan ti Dios. Uray pa iti sangalubungan kakabsat. Dahito ito urayan ti Dios kakabsat. Saan lang nga dito yung kailukanuan, no di ka ti entero nga lubong. Amin. Amin nga nasyon dito rabaw ti daga. Umawawag ti Dios ti panagbabawi. Apay nga umumay dagito yung kalamidad, dagito yung didigra, dagito yung krimen, bisin, sakit, amin kakabsat. Umawawag ti Dios ti panagbabawi. Agturong tayo amin ti panagbabawi. Ket noawan ti mabati abasol kakabsat. Ikadkad ti Diyos ti panusa na. San ka di nga di Sodom ken Gomora kakabsat? Nakipagbargay ni Abraham? No da 50, 40, 30, 20, ganat sa nga pulo kakabsat nga nalintag iti syudad ti Sodoma? Saan kumanga puuran ti Diyos? Nung nakakaskas ang kakabsat, manulaeng, mapilpilit pa ni Lot, arumwar iti syudad kakabsat. Apay kakabsat, dakkel ti guyod ti syudad kakabsat. Influensya ti syudad. Wen kakabsat. Manipod iti mata, lapayag, bibig, agong, intero nga kinatao tayo. Dakkel ti influensya ti syudad kakabsat. Ket no datayo ti syudad, no santay nga napigsa, natibker iti pamati tayo iti, wano igam tayo iti Dios. Matnag tayo kakabsat. Ken gagayan. Isu nga kunana kakabsat, ti instrumento anapili para iti daytoy a trabaho ket ni propeta Hunas. Nga anak ni Amitai, ket dimtengken kuana ti sao ni Jehova. Tumakder ka, inka ijay Nineve, dayjay syudad dakkel, ket yawag mo, ti may kaniwas ken kuana, tati kinadakes na dimanon iti saklang ko. Hunas 1:1-2. Laglagi pen tayo, kastamet iti panawen ni Noe. Ti kinadakes, kinariwawa ti lubong, dimtengen ijay langit. Isu nga kunana, no ti salup ket aglupyasen, masapulen nga kalusin, wen kakabsat. So nga bayat ti panang panuno ti propeta, kadagiti rigat ken kasla imposible daytoy a komisyon, nasulisog. Amang question ti kinasirib daytoy nga awag ti Dios ken kuana. Manipud iti panang matmat iti tao, kasla awan ti magunudan, babaen ti panang iwarag-gawag, iti kasta mensahe ti dayta mapagpanakkel a syudad. Wen kakabsat, adda ka di syudad han nga mapagpanakkel, the pride of the city. So nga makita tayo kakabsat, nuapay nga ribaon ti Dios,
dayta tinakatinlagan ni Lucifer. Uno ni Satanas kakabsat. Pride. Iso nga kuna nakakabsat, nalipatan na iti apagbiit. At Diyos ang nagserbiyan na ket masirib ken man nakabalin. Bayat nagkedked ken nagduadua pay laeng linapunos ni Satanas gaputi pan nakaupay. So nga makita tayo kakabsat iti gundaway nga aramaten ti kabusor kakabsat. No kumapsot tayo kakabsat iti spiritual. Kitantay no kasano nagtrabaho ti kabusor kada tayo. At daan ko na nakakabsat ti mamadto ti dakkela pa nagbuteng. Dayta ti sinakyan ni Satanas ken kuan. Ket ti makder tapno agtalaw iti saklang ni Jehova amapan ijay Tarsis. Idinapan ni Jehope ket nakasarak sa jay ti maysa a barangay as isagana nga aglayag. Inbayad na ti plete na ket simmalog iti dayta tapno kumuyog kadakwada. Versikulo 3. Hunas 1:1. So iti darom anaited ken kuana naitalek ni Hunas iti nadagsen a responsibilidad. Wen nakakabsat. Right? Talawam iti responsibilidad mo. Ngayon kakabsat. Kaskas di day ginangawis ken kuana amapan nabalinan na at inaginayon ti adipen na kenimpay ken kuana ti balegi. No nagtulnog kuma ti propeta adi pagduaduaan naisalakan kuma ti aduan na pait apadas. Ken nabendisyonan kuma iti nawadwad. Kaskas di ti oras ti kinaawan namnaman ni Hunas sana binaybayan ti Apo. Babaen ti agsasaruno apan nubok ken karkar na probisyon masapula mapabiyag manen ti panagtalek ti propeta iti Dios. Ken iti awan patinggana apan nakabalin na amang isalakan. Wen kakabsat ti trabaho ti propeta san nga basta-basta. Lalo ti papanan na ket dakes a lugar. Wen kakabsat. No ididamo adimteng ken kuana ti awag nagsardeng ni Hunas tapno usigen na asitatal na. Mabalin nga muna no kasano ti kinamaag tenyaman na panagregget. Iti biyang na amang liklik iti responsibilidad anay pabaklay ken kuana. Nyem sana nabayag ana palubusan ngagtultuloy adi masinga ti rungsot a panaglayag na. Nyem ni Jehova pinagangin na tinapigsa iti rabaw ti taaw. Ket adda iti napigsa unay a bagyo iti taaw. Iti kasta ti sasakayan kas lamarba. Idin dagiti marinero nagbuteng da ket tunggal maysa inawagan na ti Dios na. So nga makita tayo kakabsat. No adda umay nga didigra. Anya ti umuna nga awagan tayo? Dios. Wen kakabsat. Saan nga tao? Dios. Wen kakabsat. Ket imbeleng da iti taaw tinailugan akarga idi sasakayan tapno mapalag-anan. So makita tayo kakabsat. Masapol kisayam, dagiti nadagsen. Wen kakabsat, tapno lumag-an, dahiti nga sasakayan. Tapno di nga lumned. Ngayon, nupay kasta, ni Hunas, imulog ti kaunegan di sasakayan. Ket nagidda, ket nakaturog, itinargaan. Versikulo 4, ken 5 kakabsat. Ket bayat nagpakpakaasi dagiti marinero iti tulong kadagiti pagano addi Dios da. Take note kakabsat. Pagano. Ket nangasawen san nga Dios apudno ti pagdaydayawan da dagiti di Diosen. Kastamot kada tayo kakabsat. Tamano ti pudno nga Dios may salaing. Ti Dios ti Ama nga dayjay langit. Ket dayti nga Ama adda bugbugtong nga anak na. Daytoy ti pudno nga Dios kakabsat nga nang parswa ti langit. Ken iti daga. Wen kakabsat, ket kuna na anya ter aramidem uman naturog, bumangon ka, ket awagam ti Diyos mo. Bareng no ti Diyos malagip na tayto, tapno di tayto mapukaw. So dito'y pailang kakabsat, mamati dagiti tattao, di jay Ninive, nga Diyos ti mangisalakan. Uray no sa baliman ti Diyos na kakabsat, ngam kasta ti instinct, insigida nga dayti kapanunutan ken rikrik na iti maysa a tao kuma. Nga ti Dios laeng iti mabalin a makaisalakan
iti tao. Nga mawan tinyeg dagiti kararag ti tao, asim minay ti dalan ti paggrebbengan. Dagiti marinero analukoy iti kapanunutan at ikarkarna a kinaranggas ti bagyo. Ti mangipasimudaag iti pungtot dagiti didyos da. Insingsingasing da kas maudya pamuspusan iti panagbibinunot tapno maamuan tayo kinunada. Siya sino ti gapuna tinay gapuan daytoy a kinadakes. Iso ang nagbibinunutan da ket ti panagbibinunot da nagtinag ken ni Hunas. Kalpasan na kinunada ken kuana, ibagam kada kami, ikararag mi. No siya sino ti pakaigapuan daytoy a kinadakes kada kami, anya ti pagtratrabahuam. Wen kakabsat. So nga kastoy kuma. So kimatin tayo. No apay nga kastoy ti mapaspasama. There should be examination, evaluation of ourselves. So kimatin tayo kakabsat. At dahadi, makagapu. No apay nga kastoy ti mapaspasama. The cause and the effect. Wen kakabsat. Ket kinunada kadakwada, Hebreyo ak, ket agbutengak, iti apo, ti Diyos ti langit, ni Jehova. Anang aramid, iti baybay, ken tinamaga adaga. Dito'y kakabsat, numan pa'y, nagtalaw ni Hunas, manipod, iti saklang ni Jehova. Saan nga makaadayo, saan nga makatakas, makita tayo kakabsat. Ngam nagsaksilat tamen, in yam amuna, wen kakabsat, ngay sunak at may sang Hebreyo, ket addaan iti panagbuteng ken ni Jehova. Ni Jehova nga nangaramid iti langit ken daga. Saan nga dagiti pinarswa kakabsat iti daydayawon na? No di kat jay namarswa. Jay nangaramid ti amin na banag iti rabaw ti daga. Dayjay ti daydayawen ni Hunas. Dayta ti inpakaamuna kadagitoy adda iti kadwana iti barangay. Ket idi nagbuteng dagiti lalaki ket kinunada ken kuana. Apay nga inaramid mo daytoy. Ammo dagiti lalaki ang nagtalaw iti imatang ni Jehova. Gaputa imbagana kadakwada. So nga makita tayo kakabsat, ammo dagiti tattao, dagiti kakadwa na iti barangay. No apay nga daisuna. Iso nga rod nga sinukimat da. No sa dino ti paggapgapuan, daytoy nga didigra ang mapaspasama kadakwada. Kalpasan na kinunada ken kuana, anya ti aramiden miken ka. Tapno agtal na ti baybay kada kami. Gapu ta nagtrabaho ti baybay ket nadawel. Ket kinunana kadakwada, ipannak ket ibellengnak iti baybay. Iti kasta ti baybay agtal nanto kada kayo. Tamok agapu kanyak daytoy. Dakkela bagyo ket dumteng kada kayo. Gagayem ken kakabsat. Dito'y ket ipakpakita ti Dios kini Hunas na amiris na nga tigapo iti daytoy nga kalamidad didigra unos bagyo ket gapu ken kuana. Gapu kada tayo natay ni Kristo. The cause and the effect. Birukan tayo tinaggapuan na kakabsat. Ket daytoy iti ikatan tayo. Santay nga kaabungan, kakabsat. Ti Diyos ti mga mangikat. Han nga da tayo. Taniadan ken ni Eva, sandang mabalin nga bungan di basol da. Makita ti Diyos. Wen kakabsat. Ket kunana kakabsat. Nupay kasta. Kadagiti tattao naggaod da asi pipingen. Tapno iyegda daytoy iti daga. Ngem dida kabailan. Gaputa nagtrabaho ti baybay ken nadawel a may busor kadakwada. Gapuna, take note, kita antay kakabsat, nagpakaasida ken ni Jehova. Ket kinunada, ipakpakaasi mi ken ka o Jehova. Agpakpakaasi kami ken ka. San kami kumaamadadael gapu iti biyag daytoy a tao. Ket san mo nga imparabaw kada kami ti awan basol na adara, tasika o Jehova, inaramid mo, tikas, iti kayat mo. So nga kita tayo kakabsat,
Nonya ti rumbeng nga ramiden, iti panawen ti unos, kalamidad, wenno didigra. Makita tayo kakabsat, nagpakpakaasida kini Jehovah. Wen kakabsat. Tapno maispalda, iti dayjay nga kasasaad kakabsat. Innala na ni Hunas, ket inwarsina iti baybay, ket ti baybay nagsardeng, iti panagrurud na. Kalpasan na nagbuteng dagiti lalaki, iti apo, ken Jehovah. Ket nangidaton da, ti daton para ken Jehovah. Ket nagkarida. So nga makita tayo kakabsat, no kasano nga ninuwe idi nalpas iti layos kakabsat. Makita tayo ti panagidaton na, iti Dios. Uray no pagano dagiti kakabsat, naaramidan da, iti husto awagas. Daytoy ti kayat ti Dios a mapasama kiti tunggal maysa, tunggal tao, tunggal syudad, wenno itintero asa nga lubungan. Daytoy ti tartarigagay ken ururayan ti Dios kada tayo kakabsat ken gagayem. Tintero nga lubong. No kasano nga itinaramid dagiti taga Nineve, kastoy kumati aramiden tayo. Wen kakabsat. Ita nangisagana ti Apo ti dakkel nga ikan ang mga lunon ken ni Hunas. Ket ni Hunas adda ti tiyan ti ikan ti tallungal daw ken tallo arabii. Kalpasan na nagkararag ni Hunas, iti Apo a Diyos na manipod iti tiyan ti ikan, ket kinunana, nagikisak iti Apo gapo ti rigat ko, ket nangyegnak. Manipod iti tiyan ti Siol impukhaw ko, ket nangyegmo ti timek ko. Tayin tapwak na iti kaunggan, iti tenga dagiti baybay, ket linakubnak dagiti layus iti aglawlaw, ket limabas kanyak dagiti dalluyon mo, kalpasan na kinunak, na ibelengak iti imatang mo, kaskas di, kumita akto manen, iti nasanto na templom, linakubnak dagiti daddanan-danom, uray ti kararua, ti kaunek tinangserra kanyak iti aglawlaw, nabalkot dagiti ruot ti ulok, bimabaki ti lansad dagiti bantay. Ti daga agraman dagiti barana, ket may papan kanya iti agnanayon. Kaskas di, insang pet mo ti biyag ko. Manipod iti panagrupsa, O Jehovah, a Diyos ko. Idinaliday ti kararwak iti uneg ko, nalagip ko ni Jehovah, ket simrekken ka ti kararag ko, tinasantuan a templom. So nga dagiti mang salimetmet kadagiti ulbo da kinaubbaw, baybay anda ti bukod da nga asi. Nga magsakripisyo akken ka, babayin ti timek, ti panagyaman. Bayadak to day tangayin karik, ti panakay salakan, ket nagtaod, iti Apo. Wen kakabsat. Masapul nga iti panagbabawi, masapul iti panagbalbaliw, masapul iti remission. Numabalbalin ket, anya ti isubad tayo, bilang tanda iti panagbabawi, ken panagayat tayo, iti Dios. Wen kakabsat. Iso nga kamaudyan na namuan ni Hunas, at ipanakaisalakan, kukwa ti Apo. Saan nga ni Hunas ti mangisalakan iti Nineve? No di kat ti Diyos babaen ken kuana. Iso nga ti mangisalakan, ti panakaisalakan, kukwa ti Diyos. So nga buyugen ti panagbabawi, ken panangbigbig, ti mangisalakan aparabur ti Diyos, dimteng ti panakaispal. Ulitek kakabsat. Anagen tayo kakabsat. No kasano nga dumteng ti panakay salakan mo no panakaispal kakabsat. Buyugen ti panagbabawi. Ken panang bigbig ti mangisalakan aparabor ti Dios. Dimteng ti panakaispal. Nawayawayaan ni Hunas. Manipod kadagiti peggad ti nabileg. Ket na itapwak iti namaga adaga. Naminsan manen. Anay baon iti adipen ti Dios amang pakdar ti Nineve. Ti sao ti Apo imay ken Hunas. Iti may kadwa agundaway kun kunana tumakter ka in kay Nineve. Daya dakkel nga syudad. Ket ikasabamto ken kuana ti panangasaba nga ibilin ko ken ka. Iti daytoy agundaway sana nagsardeng nga nagsaludsod wenno nagduadwa no diket nagtulnog adi nagduadwa. Iso ti makder ket napan ni Nineve akas iti sao ni Jehovah. Hunas 3, 1 ingana ti 3.
So nga bayat iti sa serek ni Hunas iti syudad, rinugyan na adagos ng pukpukaw iti dayta a mensahe. Upat apulo nga aldaw ket marebba ti Nineve. Upat apulo nga aldaw wen kakabsat ket marebba ti Nineve. Manipud kalsada aging gati kalsada napan nga inyo ni natin nota iti balag wenno pakdar. Saan nga ubbaw ti mensahe? Ti kis anang ngegan kadagiti kalsada ti awan Diyos na syudad ket naipasa manipud bibig aging ga iti bibig aging ga anang ngeg ti amin nga umili wenno ti syudad ti makapakalaat apakaammo. Pinilit ti Espiritu ti Dios ti mensahe nga agawid agturong iti tunggal puso ken pinagpigerger na dagiti bunggoy. Gapu kadagiti basbasol da ken nagbabawi iti nauneg apan nakaibabain. Makita tayo kakabsat. Iti mensahe ngented ti Dios iti Ninive babaen ken ni propetan Hunas kakabsat. Kuno anya ti reaksyon. Uno efekto na kadagiti tattao iti Ninive. Ket dagiti tattao taga Ninive pinati dati Dios. Ket inwaragawag dati panagayunar, ket nagkawes da iti nakersang alupo. Manipud kangatuan inggana iti kababaan. Take note kakabsa. Manipud kangatuan. Their king, ti Arida, kada tayo presidente, pangulo. Wen kakabsa. Manipud kangatuan inggana ti kababaan. Wen kakabsa. Anya kunana kakabsa, namati da iti Diyos. Inwaragawag da iti panagayunar. Fasting when kakabsat. Ket nagkawesda iti nakersang alupo when kakabsat. Ket dimteng da iti adamag iti ari ti Nineve. Ket iso ti makder iti trono na. Ket inikat na ti lambun. Ket nagkagay iti lupot a nakersang. Ket nagtugaw iti dapu. Dapu kakabsat. Saan nga trono? Kaya nangasawan from top to bottom. Pakababa. Dahito nga ari kakabsat. Ket nagaramid ti pakdar kay ninwaragawag na ijay Nineve. Babaen ti bilin ti ari ken dagiti natanok at tattao na. Akinunana, tattao ken an animal. Arban ken pangen. Di da kumamangan ti anyaman. Sanda kuma apagaraben ida wenno pa inumen iti danom. So nga makita tayo kakabsat, iti fasting nga indeklara, tiyari, iti intero Nineve. Awan mangan, awan uminom, tao ken animal. Makita tayo kakabsat, iti kinapudno, numan pa'y dakas, nga makita tayo, iti panagbabawi da. Wen kakabsat. Ket mabunganda kuma, iti lupot na nakersang, dagiti tattao, ken dagiti animal. So nga makita tayo kakabsat. Hanlang nga tattao tinabungan. Iti kawes anakersang. No di kat urepay. Dagiti an animal. Ket awagan da kumay ti Dios. Iti natbag unay. Wen isudag babawi da kuma. Tunggal may sa iti dalan na adakes. Ken iti panangranggas nga da kadagiti imana. Siya sino ti makamuti no ti Dios. Ibawing nang to, ken ibabawi nang to, tinarungsot na pungtot na, tapno di tayo tumapukaw, versikulo 5, hingga natin 9. Kas ari, kenatanok, akadwa, dagiti gagangay at tao, dagiti nangato, ken nababa, nagbabawi da, iti panangasaba ni Hunas. Kastoy kuma, ti aramiden ti Pilipinas. Kastoy kuma, ti aramiden ti entero nga lubong, ti inaramid ti Nineve. No dikat agpipin na basol ti tattao. Kaslaki ni Adan ken ni Eva. Pinabasol ni lalaki ni babae di uleg. Kasta kakabsa. Di da pala aminin nga nagbasol da. Agbabawi da. Agsubli da iti Diyos. Tapno ti lunod. Iti pungtot ti Diyos ket mapukaw. Wen kakabsat. Uliti kakabsat. Kas ari ken natanok. Akadwa dagiti gagangay at tao. Dagiti nangato ken nababa. Nagbabawi da iti panangasaba ni Hunas. Nagkaykaysada iti panagsangit iti Dios. Ti langit
na ited kadakwada ti asina. Ket ti Dios nakita na dagiti aramid da nagtukyad da iti dakes adalan da ket ti Dios imbabawi na ti dakes imbaga na idi nga aramiden na kumakadakwada ket san na nga inaramid hunas 3 Jes. Naliklikan ti panakadadael da na itanok kinapadayawan ti Dios ti Israel iti entero pagganong alubong ken tilinteg na ket napadayawan idilaeng kalpasan ti adu atawen at Nineve ket matnag a biktima dagiti nasyon taglawlaw babaen ti pananglipat iti Dios ken babaen ti panagpanakkel. Warning kada tayo kakabsat. Once nga lipaten tayo ti Dios, anya ti adday ti puso tayo panagpanakkel. Wen kakabsat. Isu nga dayta iti napasamak iti Nineve. Leksyon para kada tayo. Pagsarmingan tayo kakabsat ken gagayan. Idinamuan ni Hunas ti panggep ti Dios amang ispal iti syudad. Ngay ti laksid ti kinadakes na naiturungan agbabawi. Anakasuot iti nakersang alupot ken gapu. Isu kuma ti imuna ngagragu gapu ti nakaskas daw a parabor ti Dios. Adala tamot spiritual pride ni Hunas. Uray pa inadda isunang propeta ti Dios. Wen kakabsat. Ngem imbes ket ti maibilang pinalubusan na ti panunot ng agtalinaed iti posibilidad maibilang isuna kas maysa nga ulbud mammadto dayti nga minted dayti panunot ka. Imbaga na nga rimbaen ti Dios iti within 40 days dayti Nineve apay nga saan nga nangyari? Wen kakabsat. Dayto iti pride ni Hunas. Gaputa na imon ti reputasyon na napukaw na ti panakakita na ti awan patinggana dakkelapateg dagiti kararwa iti dayta nakalkaldaang a syudad. Wen kakabsat. Dayto iti maysa nga panggep ti timek ti mauawag iti letang. Letang wilderness kakabsat. Adday ti banbantay tapno ipakita ti asiken ayat ti Dios kadagiti adday ti syudad. Wen kakabsat. Ti panangaasing ipakita ti Dios kadagiti agbabawi at aga Nineve. Napalalo ti sakit tinakem ni Hunas ket nakapungtot. Sana daytoy daydi kunak insaludsud na iti Apo idi addaak pay di lagak gapuna adinardaras ko ti papan ko iti Tarsis tammo idi asikat ti Dios ama nagparabo ken manangaasi na tanang agpungtot na baknang iti kinamanagayat ket panagbabawiyang ti dakes. Wen muna ti Dios kakabsat. So nga makita tayo muna mismo. Tati pagarop ni Hunas, talaga nga ukumen ti Dios ti Nineve. Ngam, inyispal na, gaputa nagbabawi da. Naminsan pa ket naguyugoy, iti tarigagay na nagduadwa ken panagsaludsod. Ket maminsan pa'y anak napakapoy, iti panakaupay. Gaputa napukaw na ti panagkita na iti interes ti sabali, ken narikna na akasla kay kayat na ti matay, ngam ti makita na ti syudad, amay spal, impukaw na. Itangarud, o Jehovah dawatek ken ka, ikatem ti biyag ko. Tanasaysayat kanyak ti papatay, ngem ti panagbiag. Naimbagayat, aramidem iti panagpungtot mo, dahito iti saludsod di Jehovah. Idin rimwar ni Hunas iti syudad, nagtugaw iti daya ti syudad. Ket ijay nagaramid iti kalapaw. Nagtugaw iti linong ti sirup na inggana ti makita na, nonyan to ti maaramid iti syudad. Ket ni Jehovah Diyos insaganan ti maysa atabungaw. Iso pinakalatkat na itingato ni Hunas. Tapno linungan na kumati ulo na. Nga ispalin na tidakes a kasasaad na. Iti kasta ni Hunas na palalo aragsak na gapu iti tabungaw. Wen kakabsat. Iti Hunas 4 versikulo 3 hinggan 6. Ket kalpasan na inted ni Jehovah ni Hunas ti maysa eleksyon. Isot nang isagana ti maysa nga igges. Idya bimigat isu marunungal daw. Ket kinibkiban na ti tabungaw. Tapno magango. Ket naramid nga idi limgak ti init insagana ti Dios ti angin anapudot. Anaggapu iti daya. Ket ti init kinabil na ti ulo ni Hunas. Iti kasta nagkapoy. Ket indawdawatan na ti bagina metlaing amatay kuma.
Ket kinunana, nasaysayat kanya, ti papatay ngem ti panagbiag. Ket kunamanen ti Diyos iti propeta na. Naimbag aya ti aramidem, iti panagpungtot mo, gapo iti tabungaw. Ket kinunana, naimbag nga aramid, ti panagpungtot ko, nga ure agingga, iti matayak. Kasta ti sungbat ni Hunas. Wen kakabsat. Ket kinunana ni Jehova, kinailalaam ti tabungaw, iso adi ka nagbanugan, kendi kamet pinatubo, nga itibayat ti may sarabi, ti mubo, ket itibayat ti may sarabi na pukaw. Ket siya, awan tunga ti kaasik iti Nineve, dayjay dakkela syudad, iso ayan tinasurok, asang agasot, ket 20,000 at tao, adita ammo, iti makanawan ken makatigid, ken kastamet, adu abakbaka, gaputa nariribok, na ibabain, ken di na maawatan ti panggep ti Diyos amang ispal iti Nineve, kas di, anatungpal ni Hunes, anungen tinaited ken kuana, amang pakdaar, iti day tadakkel a syudad. Ket nupay, sana napasamak ti pasamak alay padto, kas di, at ti mensahe ti pakdar, ket kas di, anaggapo iti Diyos. Ket natungpal na ti panggep ng indisenyo ti Diyos, nga rumbeng, na parangaran ti dayag ti parabor na, kadagiti pagano, dagiti nabayagen anakatugaw, iti kinasipnget, ken tilinong ni patay. As ibabalod da, iti leddaan ken landok, imkis da ken Jehova, iti panagdukot da. Ken iso, insalakan na ida, kadagiti sen na aida. Inaon na ida, iti kinasipnget, ken iti linong ni patay, ket pinugsat na, dagiti paraot da. Ibaon na, ti sauna, ket agasan na ida, ket ispale na ida, kadagiti pannakadada, elanda. Kasta ti kuna, iti Salmo 107, versikulo 10, 13, 14, ken 20. So nga ni Kristo, bayat iti naindaga na ministeryo na, ket tinukoy na tinaimbag nga inaramid, ti panangasaba ni Hunas, ijay Nineve. Inyarig na dagiti agnanaid iti dayta pagano, asentro kadagiti agkunkunat at tao ti Dios, idi kaaldawan na. Like the professed people of God. Dagiti tattao idi sa Nineve, indeklarana tumakderdanto iti panangukum, amang igiddan iti dayto ya kapututan. Ket iso pabasulen danto, ta isuda, nagbabawi da, iti panangas kasaba ni Hunas. Ket adda dito iti maysa anang nangro nang ni Hunas. Iti Mateo 12:40-41. Iti okupado alubong, anapno iti riribok ti komersyo, ken panagririri ti komersyo. Asa jay kagkagumaan dagiti tattao magunod ti amin, akabailanda para iti bagida, imay ni Kristo. Ket itin nga 20 panakariro ti itimek na, kasi iti trompeta ti Dios, nang ngegan, anya ti pagimbagan ti tao, numagunod na ti intero alubong. Ket mapukaw na ti bukod na akararwa. Wenno anya ti ted ti tao, akasukat ti kararwa na. Marcos 8:36-37. Kasi ti panangasaba ni Hunas, ket maysa pagilasinan kadagiti taga Nineve, kastamet ti panangasaba ni Kristo, ket maysa pagilasinan iti kapututan na. Nyaman niya na panagduma, ti panangawat iti sao, kas di iti sango, ti kinaawan panagraem, ken pananglais, nagbannog ti mangisalakan, agingga anatungpal na, ti misyon na. Wen kakabsat, kasta dagiti adipen ti Dios, akas iti bukod na, nga anak kakabsat. Talaga nga agbannog ka, amang tungpal, iti misyon ngented ti Dios. So nga nuapay nga ni Kristo kat meek and lowly. Nuapay nga napakumbaba. Gaputa adda trabaho. So nga makita tayo kabsat ti syudad, idleness and abundance. And that is evil when kakabsat. Ket iti leksyon ket para kadagiti mensahero ti Dios ita. Idinto dagiti syudad dagiti nasyon ket pudno akasapulan dati panakaammo kadagiti kababalin ken panggep ti pudno a Dios. Akas kadagiti taga Nineve, idi una na, dagiti embahador ni Kristo, ket masapul nga itududa, dagiti tattao iti natantanok alubong, akaadwan na anapukaw ti imatang.
Sigun, iti panursuro ti nasanto na kasuratan, ti kakaisuna a syudad, ang makaibtur ket ti syudad, at tinangibangon ken nangaramid iti dayta ket ti Dios. So nga, who is the city builder nga mangi salakan iti tao? Tati cities ngayon patakder iti tao, mangiwawa, mangiyaw awan, ken nga ubadayo ken ni Apo Dios. Wen kakabsat. Iso ako na nakakabsat, babaen ti mata, ti pamati, mabali na kitain ti tao ti ruangan ti langit, analabaga, iti si bibiyag adayag ti Dios. Babaen, kadagiti agserserbi nga adipen na, ni Apo Jesus ket mga awag, kadagiti tattao nga greget nga daan iti na santifikado, napasanto, nga ambisyon, han nga nailubungan nga ambisyon kakabsat. Nasantuan nga ambisyon. Tapno masigurado ti immortal atawi. Idagadag na kadakwada nga gurnong day ti gameng iti abay ti trono ti Dios. At da umaya na partak ken sigurado dandani sa pasak. Apan nakabasol kadagiti agnanaed kadagiti syudad. Gapoy tagtultuloy nga iya dayo ti determinado a kinadakes. Iya adu ti determinado a kinadakes. Ti kinadakes nga agraira, ket sana kabailan, tinatawaan na pluma, amang iladawan. Tunggalal daw mangyeg kadagiti baro apaltiing, ti panagsusupyat, political strife. Pasoksok, yan po, under the table. Panagsukit, panagpusit, yan po, covetousness, theft, panagtakaw. Inaldaw yag na ti makapasakit puso, a record on listan ti kinaranggas ken kinakillo, ti kinaawan panagraem, iti panagsagaba ti tao, tinarungsot na samit a panangdadael ti biyag ti tao. Tunggal aldaw, paneknekan na iti iyaadu, ti kinamauyong, pamapatay, ken panagpakamatay. Manipod iti adu panawen, in kagumaan ni Satanas, apagtalinayden dagiti tattao, iti kinaignorante, kadagiti makagunguna a disenyo ni Jehova. In kagumaan na ngay katenti imatang da, dagiti na indakla na baknang abanag tilinteg ti Dios. Dagiti prinsipyo ti kinahustisya, asi ken ayat, anailanad iti dayta. Ipagpanakkel, dagiti tattao ti nakaskas daw panagrangay, ken panakalawlawag ti panawen a pagbibiyagan tayo ita. Ngem makita ti Dios, anapno ti daga, ti kinadakes ken kinaranggas. Ideklarada kiti tattao na anawaswas tilinteg ti Dios. Asaan nga autentiko ti Biblia. Ket kas resultana, maysa panagayos ti kinadakes. Akas, iti saan pa yan nakita, sipud pa idikaldawan ni Noe. Ken ti panaglikod ti Israel. Ket agsaksaknap iti lubong. Ti kinatanok ti kararwa, kinalumanay, kinadyusan. Ket maisukat tapno mapennek, ti tarigagay kadagiti naiparit abanag. Tinangisit, alistan ti krimen, anaramid may pay ti gungguna, ket umdasen namang palamiis, iti dara, ken mang puno iti kararwa, iti panagbuteng. So nga ti Diyos tayo, ket Diyos ti asi. Buyugen ti mabayag a panagitured, ken adungo a panakilangen. Makilangen kadagiti managsalungasing, iti linteg na. Ket kaskas di, dahil tingal daw tayo, dagiti lalaki ken babae, ket aduunay, tigundaway dang agbalin na pamilyar tinadyosan na linteg, kas na ipalgak iti nasantuan na surat. Tinendaklan ngagturay, iti universo, di na makita, buyugen, tanyaman na panakapnek, dagiti nadangke sa syudad, asadyay agturay, ti kinaranggas ken krimen. Napartak mo masasideg, ti panungpalan ti panaganos ti Dios, kadagiti agtultuloy a panagsukir. Rumbeng kadi amas daw dagiti tattao, iti kellaat kendi ninamnama panagbalbaliw ti panakilangen ti katanukan ngagturay kadagiti agnanay tinatnag alubong. Rumbeng kadi amas daw da, no ti dusa ket sumaruno iti panagsalungasing ken umadadu a krimen. Rumbeng kadi amas daw da, ati Dios iyeg na kuma ti panakadadael ken ipapatay kadagiti adagiti di umiso anagunud da agunggunan ket nagunud da babaen ti panangalilaw ken kinaulbud iti laksid ti kinapudno at umadadu alawag may papan kadagiti kalikaguman ti Dios ket agsilsil na iti dalanda
Adu ti nagkedked amang bigbig ti turay ni Jehova. Ket pinili da, tagtalined iti sidong, tinangisit a bandera, tinangrugyan ti amin na panagrebelde, may busor iti gobyerno ti langit. Dakkel unay ti panaganos ti Dios. Naindaklan unay, ano osigen tayo, tagtultuloy a pananginsulto kadagiti na santo na bilin na, mas daaw tayo. Ti man nakabalin namin, ket nangipaay ti manglaped, apan nakabalin, kadagiti bukod na kababalin. Ngem sigurado, at umakderto tapno dusain na dagiti na dangkes. As itutured unay, amang supyat kadagiti na linteg, apan nagkunkuna, ti dekalogo, wenno bilin ti Dios. Ipalubos ti Dios, dagiti tattao ti panawen, ti probation. Uno pawayway. Ngem adda punto, ati labes na, ket maibus ti na Diyosan nga anos. Ket sigurado sumaruno, dagiti panangukom ti Dios. Ano santiapo dagiti tao, ken kadagiti syudad. Asya mangted kadagiti pakdar tapno may salakan, ida, manipod iti na Diyosan na pungtot. Ngem dumteng to ti panawen, asanto na mangeg, dagiti panagpakaasit iti asi. Ket mapunas tinasukir, ng elemento ngagtultuloy amang ilaksi iti lawag, iti kinapudno. Iti asi ti bagbagida, ken karigidjay no saan, ket ma-influensyan kuma, iti ulidanda. Asidegen ti panawen, ngaddan tuladingit dito'y lubong, nga awan tinatawaan na balsam uno agas a makaagas. May bawing, ti Espiritu ti Dios. Napartak nagsasaruno dagiti didigra. Babaen, ti baybay ken ti daga. Anya masansan, amangeg tayo dagiti gingined, bagyo, pan nakadadail gapo ti apuy ken layus. Ngaddan iti dakkela pan nakapukaw ti biag ken sanikwa. Agparang nga dagiti didigra ket kaprityuso. Apan nagbetak dagiti di organisado, di na irregular a puwersa tinakaparsuan. Ngenteremente a di makontrol ti tao. Wen kakabsat, ngem kadakwada amin, mabali na mabasa ti panggep ti Dios. Karaman dagitoy, kadagiti ahensya, apan pangsapsapulan na, amang riing kadagiti lalaki ken babae, iti panakarik na ti peggadda. Sana maupay dagiti mensahero ti Dios. Kadidadakkel a syudad, gapu iti kinadakes, kinaawan hustisya, kinarugit, nayabanda sang wen bayat nga, ikagkagumanda, ngay waragawag tinaragsak adamag, ti panakai salakan. Paragsaken ti apo ti tunggal kasta trabahador, babayin ti sumet lang nga mensahe, ngented na kini Apostol Pablo, ijay na dangkes a Korinto. Kasto iti kuna nakakabsat, di kagbuteng no di ket agsao, ket di kagulimek, tadaken ka, ket awanto ti mangsagid ken ka, amang dangran ken ka. Taado ti tattawk iti daytoy a syudad. Gusto nga makita tayo kabsat, adda pa lang awagan ti Dios, kadagiti syudad. Kadagiti adda iti panagserbi, iti panangisalakan ti kararwa, ket laglagipen nga no addo man ti dumngeg iti balakad ti Dios manipod iti sauna, tintera lubong ket saan ngaglikod, manipod iti lawag ken kinapudno, manipod iti awis ti maysa na anos, ken manangitured amang isalakan. Iti tunggal syudad, napnuman iti kinaranggas ken krimen, adu dagiti babaen ti umiso, apan ursuro. Mabali na makasursuro, ngagbali na pasuro ni Jesus. Rinibo, ti mabalin nga rod amadanon, babaen ti mangisalakan a kinapudno. Ken may turungda nga umawat ken Kristo, kas personal a mangisalakan. Dahito iti trabaho tayo kakabsat. Iti syudad. Awagan, dagiti tattao ngagbuteng iti Dios. Isu nga ti mensahe ti Dios para kadagiti agnani dito daga, ita, agsagana kayo. Tayo ti kasta nga oras, diyo pagarup umay ti anak ti tao. Dagiti kasasaad nga graira iti kagimungan, ken nang nangruna kadagiti dadakkela syudad, dagiti nasyon. Iwaragawag da kadagiti tono ti gurruod, adimtengen ti oras ti panangukom ti Dios. Ken asidegen ti panungpalan ti amin na banag, anay dagaan. Agtakdak der tayo, iti ruwangan ti krisis ti panawen. Iti napartak apan nagsasaruno dagiti panangukom ti Dios. Agsasarunon to, apuy, layus, gingined, buyogan ti gubat, ken panangibukbuk, iti dara. San tayo amas daaw iti dayto at tiyempo, kadagiti pasamak, agpadpada anayin daklan, ken maikedden. Kati anghel ti asi, sana mabalin agtalinaed, iti napapaot nga maamang, amang salaknib, kadagiti di agbabawi. At tuy ko na nakabsat, Isayas, rumwar ti apo, manipod iti lugar na tapno dusaen na,
dagiti agnanaid ti daga, gapu iti kinadakes da. Ipalgaktumet ti daga, ti darana, ket santon nga abbungan, dagiti napapatay na. Umungen ti bagyo ti pungtot ti Dios, ket dagiti laing agtakder to sumungbat, kadagiti awis ti asi, kasi ti inaramid dagiti agnanaid ti Nineve, ti Sidong, ti panangasaba ni Jonas, kinagbalin ana sanctificar, babaen ti panagtulnog kadagiti linteg, ti nadyusan nga agturay, ti laeng na linteg, ti mailemmeng ken Kristo, iti Diyos agingga amalabsan ti pannakalangalang, bayam at ipagsasaw ti kararwaket, kastoy kakabsat. Awan kanyak ti sabali a pagkamangan, ibitin na ken ka, ti awan gaway na akararwak. Bayam o baybayak anak, o baybay anak asaan ngagmaymaysa, suportaran ken liwliwaen nak paylaeng. Ilemmeng nak umangisalakan ko, aglemmeng ka, agingga lumabas ti bagyo ti biyag. Natalgeda sumrek iti giya, ti pagkamangan, uawatem ti kararwak, kamaudyanan na. So nga manipod ari, weno kangatuan, ingay ti kababaan ket nagbabawi, kadagiti dakes adalanda. Nagbalbaliw da, ket pinadayawan da ti Diyos ti Israel, ken tilinteg na, iso nga saan ngen tuloy ti Diyos, ti panangdadael na ti Nineve. At dapay nga ta syudad, diti daga, ti mga ramid kasi tinaramid ti ari, ken dagiti tattao ti Nineve, ti Kandon City nga ta, aramidin da nga ta, iti inaramid, iti ari, iti Nineve, ken dagiti tattao ti Nineve. Dahiti kakabsat, iti awis ti timek dumawawag ti letang. Iti syudad, iti Kandon. Wen kakabsat, ken ti amin na syudad, tintero alubong. At dapay nga ta syudad, dito daga, iti mga ramid, kas ti inaramid ti ari, ken dagiti tattao ti Nineve. Tati awis ken ballag ti Dios, ket rumwar manip ken pumanaw, kadagiti syudad, tamadadael da iti layos. Uram gingened, wenno panangukom ti Dios. Ket iti banbantay ti lugar a pagkamangan, dagiti tattao ni Apo Dios. Laglagi pentayo, dagiti laing sumungbat ti awis, ti Dios ken mga ramid kadagiti amin nakidkid dawen ti Dios, ti maisalakan, intunumay ni Kristo, kadagiti ululay. Bendisyonan ni Apo Dios itunggal maysa kada tayo kakabsat. Agtamed tayo, iti panagkararag. Amami na ilangitan, nagyamang kami maneno Dios. Daytoy naayat, napateg, mangisalakan na mensahe mo Dios. Especially apo kadagiti syudad itata. Agraman na po dahiti syudad ti Kandon. Ngayan ko ita ama, nga mararamat para iti trabaho mama. Ket pacheck o Dios, no apay nga malikliklikan daytoy nga rehiyon wano lugar. Kadagiti kalkalamidad, gaputa adda dagiti anak mo. Adda dagiti nasantuan nga tattaom ditoy nga diso. No apay nga makita mi kadagiti lugar sabsabali, grabe ti pannakadalayan. Weno Dios, dahito iti pamati mi. Tulungan mapo, iti mangidaulo iti dahito nga syudad iti Kandon. Makita na kadi apo, maamiris na kadi apo. Iti kas na amiris ti ari ti Nineve. Kanti amin nga dahito nga lugar ama, tulungan na kami. Nga mabigbig mi, nga do ti nagbasulan ken nagkamalyan mi. Ket agsubli kami kada kayo, aramiden mi dagiti pagayatan. Agyaman kami o Dios, agraman dagiti agdengdengeg, kaya nagbuybuya iti dayto nga programa ama. Bendisyon ang nag-apo. Bendisyon na kami apada-pada, pakawanen na kami, dagiti amin na nagkurkurangan. Iya dayo mapo, kada kami, dagiti nga didigra ken kalkalamidad. Tulungan maapo ti Pangulo ti Pilipinas. Tumakder kadi apo si Tuturet, alalaki, nagbaling at tao yo o Dios. Itandudo na kaditi kinapudno. Numanpay, ado ti dakes, alumaban ken kuana. Apo, kunama apo nga, uray pay iti kabbalay mi, isunto ti umuna nga kabusor mi. Isu nga makita mi o Diyos, iti panakatungpal dagiti sasaom. Isu nga dagiti sasaom lang apo, iti pudno pagtelgadan, iti tunggal maysa kada kami. Ngarodama, bendisyonan na kami apada-pada, dagiti anak mo, dagiti agbuybuyag dengdengeg. Ken, patuloy ang nga bendisyonam da ito yung estasyon ama. Dagiti apo ti pagpakaasi mi, pagyamanan mi unay ken ka. Itinagan ni Kristo ang apo mi. Amen. God bless all po. See you again next Sunday.
Naimbag nga damag, maawis kayo amin kakabsat ken gagayem, nga dumngeg to'y programa tayo. Titimek, tiyo mauawag itiletang. Dayti nga programa tayo, ket para iti amin, ubing man wenno nataingan. Babaen tinainsiriban nga balbalakad, nga maadaw iti sasao ni Apo Dios, no kasano itinananay nga panakaisagana, titunggal pamilya, ken individual, para iti panangsabet iti may kadwa nga iya ay ti anak ti Dios. Dayti nga programa tayo, titimek ti umawawag iti letang, ket manggigan iti tunggal aldaw ti Domingo, iti oras manipud alas 8 inggat alas 9 iti bigat. Ti Dios ti agnginan. Kakailan, agbirbiro kakadi iti pagkatangan iti nalakaken de kalidad a materyales nga usaran iti electrical ken plumbing. Balak yu ba madan iti solar lights, street lights, LED strip lights, panel boxes, bolt and plug, power tools ken amin nakasapulan iti electrical ken plumbing works. Adda ditoy dayta. Umay kayo ditoy September Electrical Plumbing Materials and Trading. Masarakan dito Bagani Campo, Candon City, asideg iti Iseco Substation, igit ti National Highway, na dumadunga materyales asigurado analaka ti presyo ken di kalidad a gamit. Anya payla ururayem ilistamon ken ipadamagnon marites dito ilaeng September Electrical and Plumbing Materials. Sa September, bida ka kaibigan. So dadya po inrugrugi ni Datan City Mayor Eric Singson no idi apo Deputy Speaker Eric Singson so na idi time nga congressman so na apo na ipan na day pondo. So actually 2019 nga nalpas dati nga rangtay ket tatalang nga na inaugurate. So agyaman tayo man with the national government and tulong ni Datan City Mayor Eric Singson idi Congressman Suna. And of course, the mayors na nagpal-follow up ti pinagpatatong na dito nga rangtay. Amo tayo kakabsat ko no basta nagtudo pagpagnaan mo tilogan na kita idi namrugin idi rumwar kami dito yung panag-eskwela ti kolehiyo 1990 basta nagtudo orayom latan nga umbaas sa makabalasiw ta daktol mo't akarayan kita amutan nga natay napukawon ti Kalbaryo dagiti adda kadagiti adda yung barbarangay makita pa kitin oray market day oray chimpo ti napiksa nga saksak ti todo maiya danon da dito poblasyon dagiti agkakaimas, agkakapintas na produkto da. Init? Umuulan na naman? Init? Umuulan na naman? Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. 7 Healthy Habits para sa Healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka
Baka ma-stroke like bike, jump rope. I'm so kumain ng sapat, tapat balance side. Pinggang Pinoy, malami, there you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulan lumapitong ito. Sa healthy habits mo na go. Move more, eat right. Be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan. Let's wander the historic city of Vigan. This UNESCO World Heritage Site is one of the best preserved Spanish colonial towns in the world. Walk along cobblestone streets of heritage houses and historic attractions dating back to 1500s. Don't forget to take home Ilocano crafts for pasalubong. Travel back in time in Vigan or escape to another world-renowned wonder. Her achievements and contributions are proof that good governance that is focused on the people will always yield good fruit. Let us welcome our guest of honor, Senator Amy Marcos. Malawak ang lang kesa sa lupa. Kaya anuman ang problema ay may solusyon. Ay may solusyon. Kayo ang solusyon. Agbyag bisyudad, Anton, agbyag manalo ng tambako. Agbyag tayo ang Diyos na kinakatakayan. Mabuhay Hapon, the Candon City, and our province of Ilocos Sur. Happy Tobago Festival 2023! Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Gapusin kinalastog ko, nilaslasoy ko si Diyos Apo. Kanaan magayam muna ay nang parswais ng daga. Tanil ilak din kalabasa, kit-kitoy din puna. Ngamo ila
dadakda sin mag-anak sin ulok pinatupakan natagdag bungan di mangga. Ay, nabagbagat ti Domingo tayo sa kapada mga kaibigan. Kumusta kayo apo? Kumusta ti panag-ring tayo tatay bigat sa pala kumata nasalunat ken napipya talata kang kanayon. Asang bayan dati programa tayo pasada Cordillera via Ilocos. Lakad sang bay bemanan kanyayo apo dati programa tayo pasada Cordillera via Ilocos tapno iti kasta ket mapasingkedan dagiti pantay na isaganamot nga pantay pag pipinna sa daan nga damdamag iti daytoy nga oras daytoy nga programa tayo mga kaibigan. Kumusta kayo? Kumusta probinsya ti Ilocosur from Sinai to Tagudin Aplan municipalities? Kumusta kayo amin na po? Dita Aplan nembag nga bigat yu amin dita San Emilio, Sigay, Cervantes, Quirino, dita parte na ti Del Pilar, naaplan kami nang ke ita ngumangatong kunamo. Jay ka kuan na una na Quirino, identi ka ngatuan na una yan, nya. Ke sa pala ko ba, da sugpon, suyo da kita, nya. Ket sa pala ko mata maya lata itida nga panagbiag, mga kaibigan, dita ka banbantayan, naulibag na nakapya mga kaibigan. Okay. Dito'y probinsya ti Lowland tayo first district, second district nya. Di kalman kalkalpas dito'y kwa Agma Annual General Assembly ti Partenat first district. Hindi pa ilagay naglabas nga lawas mo nga nalpas dito'y Partenat ti second district kan Santa Cruz. Ti nakaya ngayan na dya. Apa dya mo napupuutan ng kung ni Sir Lloyd eh. Sir Lloyd, good morning. Ita Narbacan Substation. Okay. So nga balet, swerte lang tamanin na nagitay nagabakan mga kaibigan ya. Nga nagitay patayo. Na? Oh. Okay yan. Nay. Anda. Ket mga kaibigan ket mayat di bibigatan tayo amin na sa kapada sapay na ko matagpay sunga na mayat tapno iti kasta ket nasayod iti apante pay nangidanon dati programa tayo mga kaibigan nya. Okay, kata i-share ko mampay datoy ko tayo might i-share ko mampay datoy naganan live tayo mo ti DCTP tapno iti kasta ket kuan na tayo, monitor na tayo, di kita dumapay. Ya? Okay. Pasada Cordillera Via Ilocos. Yan. Programa tayo mga kaibigan. Ya? Lakad tanong na kami hingga nati alas 11:30. Tapno iti kasta napintas na ito'y apan may panangidanon dagito'y nga naisagana may at para tinito yung programa tayo. Kadwak di jay Tirad Pass Network ni partner idol Jomari Habab. Siyempre di jay DCTP nga madamati technical adjustment pala mga kaibigan. Barbaring no. Nay kano muna Decemberin. Ya. Mok nga maililiw kayo ti DCTP Radio Tirad Pasan nga kumusta na kita avid listeners tayo kung mga makablaawan na mga ganatan nyarod ka aglalo na kita awan cellphone na nga matatak da Facebook at live tayo so nga mabalin lata mga ganda tayo mga kaibigan lakit nga timadamag kada gitilog lugar tayo nay timadamag ada dato'y trillion peso rally tata ita ka Manilaan mangrugi tatangal na 30 di ba ay 29 manin 30 gayam da jay naulawa manan jumaray into no bigat mga kaibigan apay 29 ba tata sus maul ay manidatoy
Di computer kami, tinatalyaw ko kada kwamo na, 29 mo kami. Ay, di jay, dapat yung screen di pagkitaak, November 30, 2026, wine. Iso da jay trillion rally di jay Manila, tatangal daw. So, talaga. Ano manan, ti mai-close nga kalkalsada dita. Ado ti posibilidad nga mapan makipag-rally. Anya dagito nga cost-oriented group nga pan makirally. Mga kaibigan, nya. Dagitay mangi daw-dawat manang mangkon-kondenar. Iti daytoy mapaspasamak nga kun-kunniber. Kunniber. Damo nga kunniber kami ko daytay atidog ti ipos na nga adapayak na nga kalaaluti 8. Di ba? Dayat ang bunga kunniber. No ti Ilocano sa bali nga pangitarusan ti kunniber dayjay panagtakaw iti pundo ti gobyerno. Dayta ti kondenaron dagitay mapan wenno kondenaron manen nya. Maminanong attempt da ito yan. Manong rally dato yan. Mapaspasama kan dito pagilyan ti Pilipinas. Sapay la kumat han nga nagulaw. Ije parte na ti awano da dyan napasamak nga panagrally idi ti Iglesia ni Cristo hanga na itong palti talungal dawang at siguro dyan gagumda nga mang kondenar mo ti graft and corruption ti unag ti gobyerno tayo. Sa bali mo tan, tanalaok-laokan mo tan ti politikan mga kaibigan nya. Nagngangaw di dyan digitay na do mga pupulitikon. Ang gana nga simbagpaw ni ate. Di ta nakarkaraw. Apan namutan dinadaalan dati adingnan nya. Apo. Naimbaga na dyan nga gasusar ti syabo kada pa na. No personal mo gaminan nakitang ke pandapay lang mot na iko tatak imbas nga talo nga aldaw nga rally idi ti Iglesia ni Cristo duduan nga aldawon tinagbalinan nan. Ket itata November 30 mga kaibigan isura ito yan nya pakaaramidan ti rally manen kamanilaan data awan sa balay. Kakaasimo ni Isko Moreno, di ba isunsat ti kapitan dita? Ay kapitan, isunsat ti mayor dita. Ni Isko Moreno, mga kaibigan, anang arod, kadanusan namot ati mangi kagumaan ti panang tagibon ti linak ng talnat ta, tay sumot ti lugar na. Apo mga kailyan, nyangarot ko na tayo, daw-dawat nila tahan kumaapo nga dayjay na han kumaapo nga dayjay nagulo. Ano dadduman malaukan nagitay talaga nga anti-Marcos nga grupo. Nya dayjay ngamin ti problema ngamin ditoy ti panang analisar ti nanumuunay nga gayam ken kabsatyo. Daytoy rally ti gagam na panang kondenar iti graft and corruption. Ya, panagkuniber ti uneg ti gobyerno. Dayjay gamin ti number 1. Ngam nga gagem na daytoy ngam no malaukan iti politika. Dayjay kung kuna tayo nga kontra Marcos. Dayta ti maysa nga medyo nabara nga parte na, mga kaibigan. May man kung saan. No adda dagiti grupo nga kayat da nga patalsiken nya padisyon iti gobyerno iti presidente tayo dayta ti mang pabara data sitwasyon dita. Tangamen ampo yun apay haanmet nga kasla idi EDSA 1 EDSA 2 marali idi people power ang mga kasla kada gitoy ngamen nga full iti support ti military wano adda ti support ti military idi kontra ti naglabas nga administrasyon nya kadagiti agrarally nga nakadado nga tao pero sa bali tatta ti military tayo tatta
pro-administration na pailaan. Dahil tati may isang magpabarad ta. No, adda dagitay mayat nga mang pagulo iti mabalin nga pag resultaan na tarali dita ka Manilaan, delikado. Sa paila ko maapaw. Saan, ya? So, kadwa tayo lata dito ni partner idol Dennis Habilionar, mga kaibigan, ya? Tinay ito gundaway. Okay, so, anya rod, timabalin nga pagpapatangan tayo nata, nagiti police report tayo, sakbay tayo ngayon, iti rado nga kay papanan, nagito'y mapaspasamak, ti pagilian tayo Pilipinas, mga kaibigan. Pantay mampay ka, nagito'y presentar tayo nga damdamag, nga para ti daytoy nga intay pasadaan, mga kaibigan, programa Pasada Cordillera via Ilocos, ay di Ilocos Norte. Anda nasarakan da nga bangkay ti tao, mga kaibigan. Agarop alas 11:15 iti bigat idilaeng kalman daytoy, nya. Nai-report agarop alas 11:20 iti bigat mutla di kalman. Jay Santo Tomas, Lawag City, madamdamat iti Italiana data kailyan ha. Jay Ilocos Norte data. Ti Ilocos Sur mat kita taman no anya dagiti madamag ti Ilocos Sur. Apay awan samot. No incident monitored. Ni nagsyataw. Ay taman. Dito yung amin monitor, pag monitor ramit to, mga kaibigan, para alamin na kita damdamag ti kapulisan tayo. Itintero nga region 1. Kwada dito, i-download da kanyamin dito. Tapos, no makita mo nangyari kita pasamak ti 24 oras. Ngam ko na to'y ti Ilocos Sur, no incidents monitored. Akit natal na. Anang siya at kuwan. Oray naman katawan ti re-report nga nagdisgrasya kada napalpaltugan, uno nabagsol, uno nyaman ta nga nagmading nga damag. Naman kata ure awan, unak mo ta. Ti importante na ulimag, natal na, nakapya iti lugar tayo. Congratulations, Ilocos Sur. Congrats. Awan tin nyaman nga na monitor nga napaspasamak iti uneg ti 24 oras. Tako makanayon. Iti mat parte na ti La Union. Adda daytoy napasama ka disgrasya garo palauna imedya tatay laeng natoy, mga kaibigan ha. Sa National Highway ti Kalungbuyan, Balawan, La Union. Kita antay tuman ti Italiana daytoy nga damag. At napasama ka disgrasya. Ni awanay. Pangasinan daytoy pumanagpakan. Padrenek ni awan pay unay ti Pangasinan, ya. Di Pangasinan ket timbadamag dito ke na-restar nga tao, di dasol Pangasinan. Shoplifting, ay detayawan ti makarkwarta na nga mapanti grocery dito ya. Uno mulan nga aday tay laapan nagsipsipot ti siduten na ti shoplifting nga ron ya. Nyapay pan naka-restart ti wanted na tao di Alaminos. Isumula na gito yung katnay. Idamag ti entero nga region unon. Dahil may isa kat nya dayay wanted person lata. Basit ti madabag tatat ti region 1 tayo, mga kaibigan. By the way, iso dagita madamag tatang kantay to ti Italiana. Iti sumaganad, wano da iti umuna nga parte, iti programa tayo, Pasada Cordillera via Ilocos. Napay iti sumarunaw, nagito'y presentar bintaw, ada da iti naglabas k interview tayo kani Bukal Benamin Maggay, exhaust, congratulations! Dahil ko nga may play ngamin di mo unang pasat ti interview nan, tanalpas mo di activity. Dahil diya panagawat, dagiti 34 nga nagagasat nga pangasawaan. Nga dagitoy kat nagasawa da, naging inanos da, iti unos ti 50 nga taon. Nagawat dan ti 50,000. Gasaw. Ay dahitoy kat naigid dato ti digenti activity ti Christmas lighting, dita parte na Kapitolyo, provincial capital, idi naminsan sa dito yun ni Kalman, mga kaibigan. Iso nga
Kaslapan nakaregalo mo tin, Amo niya ko na ni bukal maggay ke dajay unos ti 50 nga taon nga panag tintin na ko nay tagasawa. Ti rigat man ken namay. Problema man ken apa, nya? Nga wan ta ice cream na, nya? Oray nyaman ti sakit wano tuok kabayatan ti panagdindin na dagat sa andang nga nagsina. Dagitoy ti na-rewardan, nya? Ti 50,000 pesos babaan iti pambalubos iti provincial government nga dadaulwan ni Governor Jerry Singson. Kadit sanggujan palalawigan provincial board idadaulwan ni Vice Governor Ryan Luis Singson, mga kaibigan. Kasta so nga naragsak dagitay pangasawaan. Oray no kamalangan gatang da mo la maintenance dan, kasapulan da, kasjay. Ta siyempre, agasam mo yan no manong kataw-taw da dagitan. Baka titaw da dagitan ke baka 70 plus, 80 plus. Payang, uno dapay 90 plus ya. Ngam, adan to pa'y sumarsarunaw. Dati ti pagsyatan na. Adan to sumaruno pa'y nga panagawat into no Pebrero. Daya 34, so timon una sila nangilatangan ti provincial government ti Punduna. Then sigon ko ni Bukal Maggay, Benjamin Maggay, nga iti bulan ti Pebrero 2026, addan tumanen sa nga gasot nga sumarunaw. So addan tumanen, no makasapol tumanen ti provincial government ti pangalaan da ti Pundo, bakad adun tumanen dagiti sumarunaw. Kasjay. So nga kasta ti adang panagawat dagitoy aga-asawa nga nagpatingga ti panagas naging inanus da unatay man lang iti panagasawa da panang padakkel dagiti anak apo nya panangaywan ti bagbagida ti unos ti 50 nga taon. Riga man. Dapat kumain ng kan dajay kwatayaw, dajay wonderland tayo dita abay ti Kapitolyo ta syudad ti Bigan apo panyuntomot circle nya. Ado dagiti pan pagpaspasyaran kanu giti ubing. Paset kami ti Pasko ni nya aron 30 tatan tumbigat Desemberan nya. Nga mailibakan talaga nga mapantay ayunan nga apan padason man ti mangisagana dayay Christmas song dita. Nya gara ta pasungadan tayo man ti Christmas song ta barbareng no mangi-search sa mamot mangi-search sa mamot ta barbareng makangeg tayo ti mangay ayo jay kwatayaw. Mangay ayo jay lapayag tayo dati padang pasungan tayo dati Paskwa mga kaibigan nya. Okay? So jingle bells kuna na tayo padason tayo man dati. Agi pangag tayo man sabay tayo agnews nya. Sabay tayo man nga agnews, tagi pangag tayo man kadigitoy kwatayo man. Tukar ti Paskwa nga kuna tayo tapno. Ay sauce. Ay ta. Ito yun ako di ako masaksana. Okay, mapagustuhan lang ka talapayag niya. Okay, so dahil tapaw. Merry Christmas kada kayo in advance. Nay, agngudumot na ti bulan ti Nobyembre. Kumusta na kitay kabats tayo dita? Batch 1988. Ayan. Kumusta kayo amin? Kitay data probinsya ti Abra. High school life.
Kalaksida na rin dyan, malagip ko. Oh, kumusta ti Presidente tata, dagitin November 30 Club. Oh, nya, kumusta rin kitay opisyales, kasano ti selebrasyon nyo tata. Nya, napan kay sama amin dita, kwan, kamanilaan nagralain. Oh no, nagbati da balbalay da. Nagitay miyembro iti November 30 Club. Muilot na dayan. Andres Bonifacio Day. Di ba? Tata. Oh. Okay. So, ipalagip tayo lang. Nagitoy. Tani hantay mo't nga kan atin niya mga Malaysia ta. Siyempre, hero lat tamo ni Andres Bonifacio. Antay mo may kadajay, mga kaibigan. Nagbalin lang nga kaslakwela ti kasasaad ti Kaaldawan dato Andres Bonifacio gapo dajay pa sa nga Andres dajanagan na. Tano najay may pangasawaan ke sunod-sunuran ni Lakay. Andres kunada ba niya? Ala wala. Anya nagkakay say mga kaibigan la ni naglabos ta pay mutan. Inta toy kante nananay nga detalye mga kaibigan nagatine presenter tayo madamdama. Tati oras tayo na alas 9:35. Agsubli kami to kalpasan lang nagitoy. Katay kabilit ko dyan opisina, pero may in coordination BSWD, handa madali dyan ito, so ang yung rayo ka na jaya, basta no, that kan ito yun. So dati ako, nagito yung lugar na mabalik ko papanan, so pati schedule ko sa gatuya. Dakkel unay nga panagyamyaman kini apo Deputy Speaker Congresswoman talagang dito tayo nga makita no kas anumat kinaelektak ken kinasiglat ken kinalaing nang kas leader iti segundo distrito. Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour. Malagsakan na datoy tata, makakaduak dagito yung agtutubo na datoy tata. So,
Duha nga grupo one are the scholarship grantees of the CHED Smart Scholarship Program. Kat I think there are 95 grantees. Isudati makaalati 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days na nga trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may isa nga GIP for that 3-month period nga naala dati GIP program. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, tapat balance, side, pinggang Pinoy, malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it lang yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulan ng pitong ito. 7 healthy habits, go na go. More, eat right, Be clean, live sustainably. get vaccinated, Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. care for yourself, care for others, practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na Let's wander Baguio's evergreen parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Love for All team, dahil sinabi ng asawa ko, we should bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Love for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ko ng Mayor New York, sa iba na lang. Kasi set na daw sila sa Candon. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin. Ang laboratory, X-ray and everything, pati dental. And of course, the agas. Nasayat med sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tin na iparanod na kanyame. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro ang muda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Sa inyo, pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino.
thank you also to, especially for the Love for All program, spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday, and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady na ito yung Love for All. At makita tayo mati kaaduti tattao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa kiti programa da. Amo tayo met nga dating programa na apo ket adu iti matultulukan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocosur nang ron na ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramidan ditoy Love for All. So adu manen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep ti kito nga serbisyo iti gobyerno. Gapusin kinalastog ko, nilaslasoy ko si Diyos Apo. Kanaan magayam muna ay nang parswais ng daga. Tanililak din kalabasa, kit-kitoy din puuna. Okay, tuloy-tuloy mga kaibigan, tintay pa nagpipinasada kadagiti damdamag sa tuwing oras. Itulot oras tayo, 8:45. Di na lamang basi wala ka giti police reports tayo. Dato'y apo ti detalye dagiti damdamag. Ije probinsya ti La Union. August. Dato'y nasarakan dang bangkay iti tao. Agaro palas 11:15 iti bigat iti Kalman. Sadyay Fonasher Street, Barangay 14, Santo Tomas, Lawag City. No sa dino, natagnagan ti Walter Asidera Agnir, 45 anyos, wananasawa, Tobo ti Sentro to, Santa Praxedes, Cagayan, nga agdamang agnanaad iti Fonasher Street, Barangay 14, Santo Tomas, Lawag City. Ti report ti PNP dagiti kabang ti Lawag City Police Station iti nagresponde kanaigan iti nasarakan dang bangkay ti lalaki ti nadakamat a lugar. Ti nangisiyangkat na panangi ginterview grapolos 11:15 iti bigat dimot lang Kalman. Ito'y amo daw no landlady iti boarding house nga ti biktima ket na datoy ket haan nga imalis kuna namat iti kwarto na para iti panagtrabaho na kadwana iti anak na nga idi ta daytoy iti amang tuktok nya uno iti ammo na ngamin ket saan nga imalis kuna na han nga pimanaw daytoy biktima manipod ti kwarto na ngano sa dinhi kadwana iti anak na ngam dita nga idi ta pandatuktukon ti ruangan unori daw ti biktima ti mamin ano adaras saan nga pulos nga nagresponde daytoy ket dita nga pinursaran dan nga linukatan ti ridaw nadiskubredan nga ti biktima ket nakaidan nga awanen iti biag na sigsigida dagitoy nga napan nagpaarayat kadagiti barangay officials iti Lawag City ken iti kamang ti Lawag City Police Station ken dagiti kamang ti DPS paramedics iti Lawag City Ilocos Norte. Sigon datoy landlady nga ti biktima ket agsagsagrap ti hypertension ken aneurysm ngano sa dino kat na ospital idi May 2, 2025 may gapo iti naglabas nga pan naka-stroke na. Sigon mat kani Dr. Rodrigo Katkatan
ng taming kenkwana ti postmortem examination iti bagi dati agnagan Dominic Asuncion nga awan iti nyaman nga indikasyon wano nyaman nga foul play nya tinakita da wano dangran iti bagina dati biktima ngano sa dino ket daytoy ket natay po iti cardiac arrest secondary to hypertension. Nagiti nagresponde kamong ti PNP tinayang kat ocular inspection ket dita nga nakita da nga awan ti nyaman indikasyon iti anyaman nga panaggubal wenno napasabak nga saan nga na siya ti dayta nga lugar. Kabayatan na iti La Union daytoy napasabak a disgrasya agaro pala una imedya iti tataylaang parbangon dito kakabsat. Manipod ti National Highway ti Barangay Kalungboyan, Balawan, La Union. Nakairamanan to iti 39 anyos a lalaki nasawaan driver gimot ti lisensya nga agmaneho at taga Ormoc City, Leyte. Nangimaneho dito iti Toyota Hilux color puraw nga dayti ko pantena nga 38 anyos a lalaki awanan nasawa. Dito ka tagserserbi ti simbaan kan taga Los Baños, Laguna. Kan 26 anyos a babae awanan nasawa at taga Apalit, Pampanga. Iti pakaw na investigasyon ti PNP namuan nga ti Toyota Hilux ket mapatpatariding agpapabagatan iti National Highway. Idi ta makadanon ti nakasamakan ti disgrasya dita nga baysa anwang ya ti sigsigi dalangan nga bimangir iti highway manipod daya nga direksyon nga no sa dino kat lisyan ko man ito driver tinwang ngam nadungpar na laktara ito'y nagresulta gapo iti kapigsat impak dagiti nagsakay dagito'y kat nagsagrap ti minor injuries tinaduma-duma pasod ti bagida dagito'y tinaitaray sa jay Balawan District Hospital babaan ka dagiti nagresponde akamang ti PNP manipod iti Municipal Disaster Risk Reduction Management Office wano dagiti kamang ti MDRRMO para iti panakapaagas dagiti biktima ngano sa dino nadadael iti nadadaalan iti lugan ti di pa imodegatan para iti panakatarimana. So dagiti lag absat ti damag iti 24 oras nga napaspasabak iti Region 1 manamdamat tatawagan tayo man ni paring Nick barang no masanguna niya iti ag-report mangi pala daw ti report mga kaibigan madamdamalaang so ada kita kailan ti damdamag nga pantay na awat manipod iti regional PNP. Good morning ya kanyayo dita headed by Police Brigadier General Dindo Reyes mga kaibigan. Talaga ay dadak iti nasyak unay siya kunak no dito Ilocosur ke no incidents monitored kuna naman so nga kahit nasawan nalinak ti probinsya tayo nga Ilocosur sa pala kumata tultuloy dito tapno happy tayo latta ditoy nasayod latta ti nalukay nga pampanunot yan naragsak nga biyag mga kaibigan. No amutay ngamin niya matay man kung saan no nagulo ngamin ti lugar lako man dita inti paggugubatan dita sa bali nga pagilyan nga anda mo lamang maminggan niya anya nga ron ti expectaren tayo nga biagda dita kakailyan ano sa dino kat talaga nga maamin nga aginbes agbuteng da nga mapanta at alangang nga ibatok dati kwartada puunan da dita no nagulumag kasjay di sa saaden ti panggep ti panangi baot niya iti puunan no sika ka investor ka kaya mo tag-invest ti may sa lugar syempre kita ada jay nalinak natal na nga lugar nga awan iti paka irurumunan da jay tapog mo nga business mo kas nila namo nga ti business ngamin kada gito nga panawonan napigsat ti kompetisyon mga kaibigan oray no small business ka entrepreneur nga bagada
haan nga basta-basta tatan ta siyempre tunggal may sa mga Pilipino, tunggal may sa nga tao ket no kaya natagbiag mat nya, kaya napot tagsapol kuno dabasi nga puunan na, kaya damot nga gasang-gasat. Asjay. Kita namo dayjay in demand. Anya ba dagitay basic necessity. Kasapulan ti tattao tatta nga panawon. Tattan ko na ramanan ti loading stationan, basic necessity tayo detan ta no daduma kat hantayo pay nga makagarawon no hantay nga may kaigam ti cellphone. Anya ba? Aman. Nagbalin nga basic necessity tayo detan. Nagbalin nga may sa kadagiti importante ti biag tayo detan. Loading station. So nga agpaludak taon. Talaga mo ta. Agpalpaludak mo laki di ang nabatan nga rod mag. So nga dispensar kita agpalpalod nga dati. Nantismeng nya. So da ka nang kilinaw. Apay wamot agpaludak man wala na Ronald. So anya nga rod naibusan mo nga talagan. Dapat kita daduma nga gibagbagay di naminsan. Pasensya kamsat talaga kasta. Okay? So basic necessity. Ti bigasang bayan, kumbaga, siyempre dato nga Pinoy, hantay yung hanga kompleto ti biyag tayo, no hantay nga mangantin na po'y tinaldaw, kasi ba, nirwam tayo nga raw, so iso nga nagbaysa dito nga basic necessity tayo, dagitay si daeng tayo, nya, ngam, diyan nga rin kunak, no nyaman dagitay makita tayo nga in demand, nga kang runaan nga kasapulan ti tao nga kayat nga ilako uno i-business kastabot ti kaaduna dagiti mayat nga business kas dati kat ko sawan kamsat nya iso nga kaya nga sawan hanga gaputa kaya mo tag business ket nalakan ti agganan siya agdepende pay data no kasano ti kaado no kaado dagiti customer mo kamsat data depende pa data no kasano ti ka pintas ti sale mo ti mesa nga aldaw. Dagiti expenses mo nya. No minus mo dagiti expenses mo iti dayjay nalakwam ti mesa nga aldaw ke makitam ke deficit ka. Ay saus sardeng mulat ag negosyaw. Agbambannog ka lang nya. So nga raw agpampanunutak nga ron pa yung kakabsat no dadduman nya. Kaya't kumat ti kumita ti para ti pagbiag ngagpaisaw ngam no iti business ket medyo nguy-nguy talagang agpanunot ka nga talaga. By the way, aramidon tayo lahat ti amin nakabaglan tayo nga mangi kagumaan. Kumusta dagiti amin nga dati business sector mga kaibigan. Amokan nga basta-basta tag business nabannog pay. No dadto ba dagiti talagang nalaing iti negosyo. Kayang-kaya dan orang kidumdan ket kayadan nga talaga nga ipataray ti negosyo da. Nga in a simple way nga diskarte. Dagijay ti mayat ko man nagsyat ko mga masursuro dagita kasta nya. Tapno among amin no napintas met ti daloy ti negosyo. At damotan pangalaam ti pagbiag mo ti inaldaw-aldawan. Mayatan haan nga DJ. No dadto ba, ado dagiti negosyante anong mabalin ingana di kaya daket ingana ti umalalim patok met DJ kaya da nga ganansyaan. Adamot dagiti small business entrepreneurship nga talaga nga gaputa limitado la ang madya punduna nya puunan na piman ala kay kakaanay na la ang ichanchanda pada nya. Yan nga puunan na. Yung problema nya gapo ti kapigsa ti kompetisyon nga kabsat kan gayam. Ditan nga makita ma-realize mo nga ti business gayam. Oray pa mo dadakkel ti pundunan no na naabungutan ti politika ti kunam. Ada regete probinsya kasta ngambaw, ya. No once nga oray no kapigsa ti asano kapigsa ti business mo. Habang nga sikapay laang ke ada ka trienda ti gobyerno nya ngam no awang no naabakan ke may saka politician
ay saus namaam ta business mo swalt kung saan da ito nangabak handa kanto ikan ti business permit to operate nalpas mau ngam na datayo nga babasitan na lang anusan tayo kayat tayo nga ron tagbiag kayat tayo nga ron nga patulid da kaiso na nga basit nga pundo tayo nga puunan tayo iso nga ikagkagumaore ultimo ti bannog mon talagang hamo pa'y masursurutan no dadduman gapo kadagiti amom nga diskarte nga ramidem tamno mailakom laeng tayo ay mailakom nako mga kaibigan no dadduma nga ron talaga very big challenge iti panagbusiness so nga yar kunak mga kaibigan niya oray no kaskasano agan anos tayo so ano dadduma nuhan nyo nga kaya nga surutan di panag-business, hanggang businessan, apantay lang makitangdanan. Tanapipya, dahil apan ti panakitangdan ti kataltalunan, nangina pa'y tatan. Agi-start kan iti 300 nya? Agi-start ka ti 300, agpangato na dyan. At least, nunalpas mo nga nailipas mo dya oras nga panagtrabaho, mumaw, adda sigsigida kwartamaw, adda mom nga kwartamaw, gamda dya business ka, bannog ka, basit to pala ang piman dya mapatanor ti sale mo, ay sus, dakusag. Ayaw, Diyos ko, kasyan na kami, una tayo latamot nya. Okay, mga kaibigan, nagitay mabalin nga maibinglay tayo, nga pasada tayo nga kant importansya tanay. Diyan ko na, regarding dato yan, nagsipunan laang dato nga komentary tayo. Panggap apo ti kinalinak, no nalinak namin ti lugar, ti may isa nga probinsya, ado iti investor nga kayat na nga agpuunan, iti may iti negosyo na. Kasjay, so nga, sa pala ko ba, tatilo kusor ka ni nalinak kakang kanayaw. Mahanla ko mga tilo kusor, sa pala ko ba, kadagiti amin apo nga luglugar nga titwintero pagilya na Pilipinas nga magunodan tay kumadeta nga linak kental na. Nya, tapno iti kasta ket dadupay nasisiyat pay, naragragsak pay, tibiyag tayo dito'y pagilyan tayo. No, barbareng, tagnakam dagiti aming agnakam meten iti anda iti sidong ti gobyerno tayaw datoy nga mapaspasamak ti panag kunniber nga kunak pelatay anya na ya ti biyagan ni Pilipinong kabsat kakabsat ken gayam at oras tayo alas 10 agsubli tayo play tayo datoy pasat ti interview tayo kun ni Bukal Benjamin Magay kahit ko ipalagip apo ngay di na minsan ada dito meet and greet tayo ti kamkamang ti media ken ni acting provincial director Asuncion Agosto Asuncion police colonel Agosto Asuncion mga kaibigan so nga kasjay intay kantumot denggan tayong tumot di jay panagpatang na ti kabayatan dito meet and greet dagiti kamkamang ti media jay Camp Elpidio Quirino, Bulag, Bantay, di na minsan. Ngam, agsubling kan mintaw, mga kaibigan, kalpasan lang na kitoy. Celebraran iti Department of Environment and Natural Resources, Senro Tagudin iti Land Management Service Month, ket iyaw awis da, iti panag-avail iti free residential, ken agricultural patenting, dagiti dagdaga. Ti RA 10023 when Residential Free Patent Act ket baro alinteg amang ipalubos iti panagproseso iti panakaititulo kadagiti lote ang nagtakderan iti babbalay dagiti kwalifikasyon mainay iti panagaplikar iti Residential Free Patent masapol ang Filipino citizen ken nagnanaed iti nasao a pagtengan iti lasod iti sangapulatawen dagiti masapol a dokumento formas para ti aplikasyon aggapo iti opisina deklarasyon ti daga, dokumento amang ipakita iti panagtanikwa di lote, no di aplikante ket saan nga iso iti nakainagan di deklarasyon. Sertifikasyon na nagapo iti kot, sertifikasyon na nagapo iti korte,
pammaniknik ajidaga ngap aplikaran ket awan rivina. Sertifikasyon na naggapo iti Land Registration Authority no iti lote ket aday ti munisipyo asakupen ti cadastral proceedings wenno old survey Canton City ken Santa Lucia, Ilocos Sur. Sertifikasyon na naggapo iti LGU nga iti lote ket klasipikado a residential wenno maaprobaran a CLUP iti munisipyo. Approved survey plan no paset lang iti lote iti maaplikaran. Upat a documentary stamp, 50 pesos application fee. Maipila ti aplikasyon iti Community Environment and Natural Resources Office nga ada iti jurisdiksyon iti lote a maaplikaran. Timot RA 11573 wenno Agricultural Free Patent ket na amendaran daytoy alinteg iti dadduma probisyon iti Commonwealth Act 141, Public Land Act of 1938. Tapno na anayas iti panagproseso ti pannakay titulo kadag iti lote ti gobyerno ngem saan nakasapulan para iti serbisyo publiko. Kwalifikasyon ti aplikante, natural-born Filipino citizen, ti aplikante kat Filipino, manipod iti nayanak. Saan na masapul nga agaramat iti anyaman na legal awagas, tapno mi konsidera Filipino. No ti aplikante kat nayanak sakbay iti January 17, 1973, at inanak at Filipino ken pinili na iti Filipino citizenship, iti magunod na iti nananay at awen. Iti aplikante ket saan nga agtagikwa iti nalablabes sa 10 ket 2 nga hektarya iti daga. Iti aplikante ket nakaokupar ayan ti paset iti daga iti lasod iti 20 nga hektarya iti daga. Iti daga nga aplikaran ket daga iti gobyerno ngem saan na masapol iti gobyerno para iti proyekto. Dagiti dokumento a kasapulan. Formas para aplikasyon naggapo iti opisina. Masapol ang mapilapan amin ng nangruna dagiti importante nga impormasyon. Deklarasyon ti daga. Dokumento ang mga ipakita no kasanoan apan kanya na iti daga. No tay aplikante ket saan nga iso iti nakainagan jay deklarasyon. Deed of conveyance. Sertifikasyon na nagapo iti Land Registration Authority. No iti lote ket adday ti munisipyo asakupen iti cadastral proceedings wenno old survey Canton City ken Santa Lucia, Ilocos Sur. Approved survey plan no paset lang iti lote ti maaplikaran iti aplikante. Maysa a documentary stamp. Lernal Auto Supply, Furnitures and General Merchandising aglaku itinalaka ken de kalidad a piyasa dagiti lugan kas kumay ti Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda. Fuso ken Jeep aglaku na pa iti aming klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Ada pay pilit a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China tires. Agraman iti interiors da. Ada pay mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts. Ada pay aparador, stante, divider, stroller. Double beds ken monoblock chairs. Ada pay piyesa ti Yanmar ken Kubota. Ken appliances. Masarakan iti main store. Waigdaya, Canton City. 077-254-0115. Lerner Branch, San Jose. 077-254-0067. Santa Cruz Branch 077-302-0705. Ken Lernal Bodega San Juan, Candon 077-254-0085. Lernal Auto Supply, Furnitures and General Merchandising kukwa kanimat matunan da Nelson ken Lerma Chua ken dagiti annakda. Let's wander the 100 islands of Pangasinan, 124 to be exact, each with their own hidden secrets to be explored. The islands are connected by the Lingayen Gulf and bridges
and even zip lines that let you fly from one island to the next. Woohoo! There's hundreds of adventures to dive into when there's 100 islands to explore. And maybe even more to be had in your next virtual tour. Gapusin kinalastog ko, nilaslasoy ko si Diyos Apo. Kanaan ay ng parswais ng daga. Okay, tuloy-tuloy mga kaibigan, dito pa nagpipinasada. Iti na ito kong daway. Alakit sakbay ti amin niya. Naanda rin niya pag-asa taditan. Okay na, okay? Okay. Tapan tayo man amon ti panasasaadan ti panawon ti dito nga bigat, dito nga aldaw mga kaibigan. Tapno amo tayo umutan, nasyamat niya. Napintas mo ti darirag ti init itata nga aldaw. Alakit saan tayong ikaten mga kaibigan, dajay ko na tayong no daduma ore kasunod ti kalinak na dito'y Luzon. Apay nagtudo di kalman. Nagtudon samot di Jumaray. Nagtudo ba di kalman? Nakita ko makasagputak ti kanton ko na kuamay na basamot ti daga. Okay, so adda kita na duma parte na mo ti pagilya na Pilipinas, baka no da agtudtudo pala ang adya kagayaan ke malaylayo sa duma parte na. Dato yan. Intay mampay mo na po ti sasadan ti panawan iti datoy nga aldaw iti Domingo tapos iti Nobyembre no November 30, 2025 manipod iti DOST Pag-asa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Kaninang alas 3 ng umaga, huling namataan itong sentro ni Bagyong Verbena na may international name na Koto. Nasa labas pa rin ito ng ating PAR sa layong 385 kilometers, hilagang kanluran ng Kalayaan Islands. May taglay itong lakas ng hangin malapit sa gitna na umaabot ng 85 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 105 kilometers per hour. Mabagal itong gumagalaw pahilaga at inaasahan natin na for today magdudulot pa rin ito ng mga kaulapan at mga pag-ulan sa may Kalayaan Islands. Samantala patuloy yung pag-iral ng ating amihan bagamat humina or nag-weekend yung epekto nito na kung saan itong area na lamang ng extreme northern Luzon yung naapektuhan ng nasabing weather system. Ito namang shearline o yung convergence ng mainit at malamig na hangin ay umiiral pa rin dito sa silangang bahagi ng Hilagang Luzon. For Metro Manila at nalalabing bahagi na ating bansa magpapatuloy, itong generally maaliwala sa panahon, nandyan pa rin yung mga tsansa ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng localized thunderstorms. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, dahil sa epekto ng shearline o yung banggaan ng mainit at malamig na hangin, asahan natin for the next 24 hours ang mataas na tsansa ng mga pag-ulan, mga kaulapan at pag-ulan dito sa may area ng Cagayan at Apayao. Dahil naman sa epekto ng amihan, bagamat humina nga ito, ay makaranas pa rin tayo ng mga kaulapan at pag-ambon dito sa area ng Batanes. Ngayon, for Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, dahil sa epekto ng easterlies o yung mainit na hangin galing sa karagatang Pasipiko, magpapatuloy itong generally fair weather conditions, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Pero nandiyan pa rin ang mga tsansa ng usual afternoon to evening na mga rain showers or thunderstorms. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, dahil nga sa epekto ng trough extension ni Bagyong Verbena na nasa labas ng ating PAR, asahan natin ngayong araw yung mataas na tsansa pa rin ng mga kaulapan at pag-ulan dito sa area ng Kalayaan Islands. For the rest of Palawan as well as buong Visayas at buong Mindanao, magpapatuloy itong magandang panahon ngayong araw, generally fair weather, pero magdala pa rin tayo ng payong dahil posible pa rin magdulot ng mga pag-ulan yung ating localized thunderstorm, especially sa hapon o sa gabi.
So maximum temperature forecast natin for Kalayaan Islands ngayong araw, posibleng umabot ng 30 degrees Celsius. 32 degrees sa Puerto Princesa, 32 degrees sa Iloilo at Cebu, at 33 degrees Celsius sa May Tacloban. Maximum temperature forecast para sa Cagayan de Oro ngayong araw, posibleng umabot ng 31 degrees Celsius. 33 degrees naman sa Davao at 33 degrees Celsius sa bahagi ng Zamboanga. Sa kalagayan naman ng ating karagatan, wala tayong nakataas na gale warning sa anumang baybay na ating kapuluan, pero iba yung pag-iingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag, especially dito sa seaboards ng Palawan, dahil posible pa rin tayong makaranas dito ng katamtaman hanggang sa maalong mga karagatan. At para naman sa ating weather outlook sa mga susunod na araw, so sa kasalukuyan wala pa rin tayong minomonitor na low pressure area o anumang sama ng panahon sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya nananatiling maliit yung tsansa na magkaroon tayo ng bagyo within the next 3 to 5 days. Bukas, araw ng Lunes, inasahan natin yung patuloy na paghina ng ating amihan at aatras ito or tataas yung epekto nito northward, na kung saan ay hindi na ito iiral sa ating bansa, pero yung shear line, especially dito sa bahagi ng Batanes, so yung shear line ng convergence ng ating mainit at malamig na hangin, posible pa rin magdulot ng mga pag-ulan over that area. So sa nalalabing bahagi ng ating bansa, malaking bahagi ng ating bansa, magpapatuloy itong generally fair weather na kung saan ay magtatagal ito hanggang sa araw ng Martes. Pero by Wednesday, araw ng Miyerkules, inasahan natin yung muling paglakas o yung pagbugso ng ating northeast monsoon, na kung saan makakaapekto ito sa malaking bahagi ng northern and central Luzon. So by Wednesday, asahan natin dahil sa kaakibat na paglakas ng ating amihan, mataas sa tsansa ng mga kaulapan at pag-ulan ng ating inaasahan dito sa may Cagayan Valley at sa Cordillera. So inaasahan natin as early as Tuesday afternoon or Tuesday evening, posible na tayong mag-issue ng gale warning in anticipation sa mga matataas na alon na posibleng idulot itong pagbugso ng northeast monsoon o yung hanging amihan. Pagsapit naman ng Thursday, sa araw ng Thursday, inasahan natin yung patuloy na paglakas ng ating amihan. So na kung saan malaking bahagi na ng Luzon at ilang bahagi ng Visayas yung maapektuhan nito. So dahil sa epekto ng malakas na amihan as well as yung shear line o yung convergence ng mainit at malamig na hangin, eastern sections ng Luzon at Visayas sa araw ng Thursday makakaranas ng mataas na tsansa ng mga kaulapan at mga pag-ulan. So dahil sa amihan, asahan natin yung mga pag-ulan, especially sa mga rehiyon ng Cagayan Valley, Cordillera, Aurora at sa Quezon. Samantala ito ng mga Bicol Region at Eastern Visayas dahil sa epekto ng shear line, yung mga pag-ulan ay mararanasan rin natin over these areas. So sa mga lugar ko po hindi nabanggit, especially sa malaking bahagi ng Mindanao, itong western and central portions ng Visayas at nalalabing bahagi ng Luzon, for the next 3 to 5 days magpapatuloy itong generally fair weather. Posible maalinsangang panahon hanggang sa araw ng Martes, pero for Wednesday and Thursday, dahil inaasahan nga natin yung pagbukso ng amihan, posibleng bumaba yung ating temperatura, especially sa madaling araw sa areas ng Luzon at itong western sections ng Visayas. Pero magdala pa rin po tayo ng payong dahil nandiyan pa rin yung mga usual afternoon to evening na mga rain showers or thunderstorms. Haring araw sa Kamaynilaan ay sisikat mamayang 6:05 ng umaga. Lulubog naman mamaya sa ganap na 5:25 ng hapon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga localized advisories, ating mga heavy rainfall warnings, rainfall advisories, or thunderstorm advisories na posibleng i-issue ng ating Pag-asa Regional Centers sa ating mga lokalidad, ay follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palagi bisitahin ang aming official websites sa pag-asa.dust.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Darno Villabilag Ulat. Sigurado nan ulok di dinura na. Okay, so dito sa saadon di panahon tayo mga kaibigan. Okay, niyang araw talagang dalatara kita kung daway nga hantay namaan ti panagtudo na. Aglalo ka sumalumsumot ti kuan init ti anginan lumamiis botan marik na tayo matig lalo no di bigat
Kaniti sumardam ti malam, saus talaga. So nga, enjoy yun tayo habang marik na tayo kita, hoy. Tayo to no summertime, dakasang, nilikadong tumanang. Di tayo tumanang mo, ti sumalsalong pengan tayo nga panpaglinungan kadakan. Ako ka, kita ado ti aircon ti balay na aksaw, napipya, nya. Nagita ta, sigurado nga, kada kita, sigurado nga agbiagda ti panawon ti kapunutan, pandalaang pupok ti wartuda mayatay. Yeah. Ano da tayo nga airfall, ang aircon no di ka airfall, tinamnamaan tayo na kanya nga ron. Kastalaan nga talaga. Nya? Ala, akat ti oras tayo na alas 10:18. Apan kumang nga ron di pangagkanyayo mga kaibigan niya, dato'y pasat ti panakipatpatang ko. Kani Sangguniang Palalawigan member Benjamin Magay, at ang amin nagigya in-update tayo regarding that. Doon mo malagip yung apo, dato'y panagtakem niya. Dato'y panagtakem iti may isang barangay official. Kat dato'y apo kat ada yung kunatayo nga kwa tayo nga extension no panaka-implementar dayay 3 years. Ya, 2 years la ko mag na-extend babaen iti daytoy nga roden nga panang-aprobar iti Supreme Court. Dayta may isa kadagitay iti pinag-trinatomy no nagpatangan mi ken ni Bukal Benjamin Magay kabayatan iti interview na ket ditang kwapo ditang intayumat inamot reaksyon na kas may isang DILG officer nga dati ken Bukal nya nagmaymayor nyamot ti makunana ken siyempre DJ kablao namot iti panagpaskwa ket ekspektaren tayo mga kaibigan mga giyon taon on air dagitay kabkablao iti Paskwa dagitay met mayat nga kumablaaw tayo kanya tayo ti daytoy istasyon tayo ti Radpas Network mga kaibigan. Okay, natuyan ready na Jumaray? Okay, datoy rodan dadya panakipatpatang tayo kan ni Bukal Benjamin Magay kan dadto mapay-ang apan tayo met nasalsaludsod kan kuana kabayatan iti interview ken kuana. Tuyo rodan mga kaibigan, exclusibong interview tayo. Ti programa Pasada Cordillera via Ilocos kani Sangguniang Palalawigan member Benjamin Magay. Malagip ko gan sir. Sa diyon si pakai patakderan na di Kismasri. Di sa imlatan diyan sa wanan di Kapitolyo sir. Ako pa nga nakikita Bukal. Oras ako pa nakita ta nakaruwar tayo iti sa mga lakas na. Okay. Ang sigurado nga ijay ay na di Kismasri. Di Wonderland ay yanan ti Farmers Development Center. Then what na tayo tapos anya ba rin abilities nga nainayon di jay. Ada rin ganyan na medyo nainayon nga pasok na yung Wonderland na buha. Ada kita sila pag-ayaman mo tiyubing kaslangin nga sa Disney lang matituan no di Hong Kong. Yung siyempre ti kabang arpos na takit refleksyon na Christmas tidings. So ang damo ti kasang tao si jay, ada ti Christmas baby si jay. So doon nga arpos ti Christmas attraction adanto ani jay. Kanya different lightings. Kaya nandan to parang kita basit program ng marami din na buibahan to tao. Alakit mas Merry Christmas ako Bukal. Ano karon nga may gawin tayo pagka celebratan tayo isang lubungan at nasya tatak ako rin ukas kasano ti kasasaan so hindi tayo Bukal tatambot tayo nga pangparagsak iti panaggundo iti tawag Bukal. When hantay nga aramidan rason nagiti problema ti biag ti tong tao tapno dem mag-celebrate ti Christmas. Nagiti problema nga sa mga sakit kada tayo ket pasitlaan ito iti nakaparsuan tayo tapno ti kasta ket lumaing tayo kay. So nadati problema nga sumangpet ang panunod ka no nabiro kam diskusyon na limaing ka manay. So nga nagiti aramidan tayo tapno lumanong ti kasta ng Pasko celebrate tayo mo ta nga thank you Jesus tayo kandak iti talent ko solbar ko ti problema. So happy birthday Jesus Christ. Kasi enjoy the land ti diyan. Ang dagdag sinin iti biag tayo nga problema nga sumagot ta. Ang sumagot ti problema nga awan ti solusyon. Andaan ni. Dagitoy ket panumuklaan
numatisting di pa nag-mature di may sa kata. So, Merry Christmas kadayo ang corona, basta naliligyan din kita yung programa. Ya, terus kemati umandat itong may sa kata kayo, ikila ito tataman nga Pasko. Okay, sir, malagi to. Dato'y umay nga eleksyon, barangay, Pasko na sir, formal nga inaprobaranan iti Supreme Court. At kasano lang to sir, iti ka na ito, mabalin nga marami kasi November 2026 sa buwan, iti pa nakituloy na to. Well. Kinapaiso na agad pagyaman tayo ti Supreme Court, nang iwardan di Supreme Court decision. May banggap na kita petition and papile na iti petitions iti legalidad na ito yung linted. Kasi siguro sa Supreme Court decision, di pa nakaikuspon na mayatada iti constitution, ti mabalil nga kuspon iti mangbalik iti term iti barangay official ket Congress. So, i-word ngayon sa atin dyan, panakabalik ti term, saan nga postpone, naligat, changing of the term of local officials, especially in barangay. So, ginaliwan ti Congress, ti term nyo, nagitiap po nga barangay official, iti 4 years. So, tapos ti kasakit, maglito dyan 4 years, inset na gano'n ti eleksyon, noong November 2, 2026. Hindi ito, manglagay dyan 4 years, na term ti barangay official. So, kung natin Supreme Court, legal na ito. So nga, kung natin ang ka-eleksyon para ta, awanan na dyan, pinanamungan natin ti Supreme Court, dyan nga, ngayon ti Kongreso, ay masawa, awanan ti atong opsyon. So, you will be extended to another 1 year manin actually. So, dahil sir, nga naka-extend na, anda kayo nagigit ang tawagan ng magkakata, iti biyang barangay officials. Kasano tayo sir? Kasi hindi natin ang namang ma-aprobaran na ito kat gumakot to ti sweldo, andan to nagigit do mga benepisyo mga epeka nagigit ay barangay officials. Kasano ka posibilidad na nga ma-implementar na ito sir, tano na duma, unang mga na duma, ang depende na dyan, availability of fund sa local government unit. Nagbaysunag at pakanyak kumalatang gas-gas na tapos hindi pa lang natang dati magnakalta ti barangay official. Karami lang dito yung panpadalin tayo. Baru-baruan so na nayon ang dati no kumaki ka na nayon ang dati IC na. No tinapay ka na nayon ang basitikado na. Ngayon, ti pagdasalan na tumulang namin na gito yung pintas na karami din ng kalimtig. Hindi pagkapuan ti pondo. Iti mo daw ni Kabil dahil party ng section. Appropriation na ti appropriation na ang kapumutan ng pondo ti local government, which is the barangay. Isang narigat tayo ng matin, datang magnakata, tayo dipindi mo din pondo tayo ti barangay. So, isang kita, naging ti barangay di urban centers like Makati, Manila, Quezon City, kaya lang maabot na diyan ng pagbagat ng nakata. Kaya dapat suspitak na naging tinangarami di tangalintig, kung naging technical staff na, ti pagbasaran na nagkwentana, barangay tabit to Manila. Isu nga kita na kayang-kaya. Selama yung muna ini, bagada salary reporting di punong barangay. Menurut salary reporting ng pimpintan, so kung 80,000. Medyo Manila, kayang-kaya ti barangay niya, tapi may isang barangay niya Manila, kailangan pa muna 300 million, 250 million. Barangay lang niya. Samantala ti province, anda pa munisipyo at ipundo na 60 million, 70 million, kasi lang. Isu nga, di dito Manila, nabisig lang nagkwenta, nung isang sabot pinagkwenta na. Kasi lang kaya, nung lumapangan ito po probinsya, na may isang barangay, tilaan pundo na 5 million, 2 million, kasi nung nga maparwar nga, kita naglakil nga sildo ti barangay officials mo. Isang makita na ito nga epekto. Ta mangarami dalangin iti sa mga source, ti pundo, nga specific nga maited para kita nga magnakarta. Anda nga iwan pa nga dipindi sa pundo ti barangay government. Ang mga kasta, hindi wish down na, kung sirib na naramit ka nga masan, ikan na pundo na, anda nga iwan tumulang ti barangay. Kasi kung ito kasama. Yung anda ganyan na dumang ipananaw na sir, kat aga po dahil tama kung ti national government, may equal share ti amin nga local government unit. No, kitaan, ang gagab kabuti national government, issue dyan national tax allocation. Issue amin di dyan, ti pondo, ti local government na sumangsapit. Nung nakwenta, national tax allocation,
At ang magiging mga lintag na may pagbaga, mandatory 20% at ang national tax provision mapanti development projects. 5% mapanot iti human ecological security project. And a certain percentage mapanti 10% mapanti iski. Ganun lang ang porsyento dyan may kita nga mandato lang tilintag. So, ito maburas na siya nanununawati. Basta matlaangan. Tapos, the local government code, naman ti 45% limitation na. Nga tila mabay mo mga i-appropriate, 55% para iti castor, 45% para iti personal, para na iti home lang, narigat mo mamit ti barangay. Basit di national tax option. So, narigat sa nga manang ito, pag nakatatay ti barangay. Tapos, handak sa sakit, tinakan nyo ako, handak mag-expectar, ako po ti national government manapurog ka 30 years kung gobyerno nga dati sa saun na nakita ta. Since 1990, na nag-big ti local government ko, dahil tan iti panakamama nag-iti akong kongreso, kaslamot din ng bubble gum nga, ngal-ngal-ngalin nga, tambraw-tawan ang kanayon niya, kurang ti pondo. Nabintas niya lintay ng kurang ti pondo. Okay, salah na pintas na pantay-law-law na kumpal dahil kami tinaysa nga naman nagiti naglalo kada kiti ka pada parang officials kami sa parang bagong narinig lang nga sa kadamag so nasyak na kami mismo ti mayat na rin yan hindi baga na din ang pribilisyo yo pasat na ti provision na nagkanikan na kayo ti karbangan namang panunot ti amin nga mabalin nga mapanunot nga pagkwartano ti barangay tapno mapanakilot ti pundo siya. So, hinating ang nagbisan ng mapanunot ni Kakawan ng uwing pagkwartaan, sige, amin ang naroon sa. Basta importante, kaya nga implementar. Nung naroon ang sang matulog tumulaan kita, awan mo, basal gina. Ito nga, matake, di amin ang naroon sa, na pagkwartaan ti barangay, masapon mo ti acceptance mo ng tao, tanang ma-accept ti tao, awan mo lain. So, matake, halos kaguan ti barangay, ti pondo na kaya lang ti national tax allocation bijay local sources nga nagado ti karbangan nyo nga pagitagan nga ang source of the local income nyo awang mo ti maprovit sa yung local income kauna na ikitaan nyo di kapit ti tao nanda kaya di pampanutin nyo so sabat mo tayo so dati nga masabot mo di social legislation na kunada kitaan nyo mo ti kawalan ti tao nyo mga puspusit wala tayo ti mga pagdado di pondo magnakartayo, action sila tao. You have to balance also the law na arabilan yung barangay. Okay, sir. May sapingin na may nayo pa kumpal. Ito'y nodamag ang by year 2026 kat maika dagiti 13-month pay kada bonus sa tipang officials. Siguro diti dama kat kasla na kumpirmara tayo dito yung bibit yung barangay. Kat sir, liga kanila ito nga talagang mabalin nga may kakito nga benepisyo ti barangay officials sa buwan. Ako pa yung namagdata, Ronald, di maliit mo background na kita 13-month pay. Kita tilintig na naramid di chimpo ni Ferdinand Marcos Sr. na di ako lakay. Kita patawid naman ti pati gobyerno, officialis ti gobyerno. Kahit no tataan, chimpo ni Marcos Jr. kahit maikat, agad talaga nga kontra ng abermed ay ipatawid niya ang mana karagiti tao. So, sabay lang ka diya, sa pusing lang na kaso na iti tata. Nagpasyon na ka, dapat putin makitata. Nagkatandaan na ito, di kawaman ito tao. Ano nang di pagbaliwan. Nakatandaan nga, nagalboto na iti tao, kontra ti gobyerno kasi. Ay, ako. Nakuhal at napintas na gito yung update. Manan, iti biyang user. At ako rin siguro kaya nasawanan, so final by November 2026, ito sir, hindi talaga nga makita nakaarapin di barangay election. Well, talagang kung ay Korte Supreme, yung decision na nang-interpret the intent. Hanan nga mabaliwan nila. That is already considered. Ulok di binurak na. Alright, mga kaibigan. So, dati pasat na, madamdaman, dapat lang parte ng basit langan. Dito interview tayo, dahil may panggap ti, dagito man, Magna Carta ti barangay officials.
nabayag-gayam dagitan nga kasla pa pasot ti pagmamamaan dagiti mamanday lintegan ngay bagbagan nga nataw magayam ti banag na. Ay saus nagpintas la kumama nagpaisaw. Okay, nga nagaganyo apo dagiti explanation na pubukal. Nga madamdamag tuloy tayo kailyan. Iti panaki tungtong tayo kan kuana gito'y napapatag nga issue nya nga para kada tayo iti probinsya tayo nga Ilocosur iti datoy nga interview. Manamdamlag kalpasan lang na gito'y. Nais mo bang makatikim ng masarap? Malinamnam at kakaibang pagkain? International o local cuisines. Tara na at samahan si Danny Antalan at tikman ang kakaibang trip ng Bida Ka Food Trip. Dito lang sa TPN. Init? Umuulan na naman? Init? Umuulan na naman? Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So, nga dala to'y groundbreaking ceremony na naramid, kahit nasa awan full blast the implementation dato'y panakabangon ti community airport ti Candog City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Whoa! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure.
Gapusin kinalastog ko, nilaslasoy ko si Diyos Apo. Okay, ayan. Tuloy-tuloy ako. Naitulog di oras tayo na alas 10:38. At ibay, nagtumapasat, di pa nakiputungtong tayo ta. After that message ni Wano panakipaparang wali mukhang magay, i-play tayo ito mamag ti message ni Provincial Director Augusto Asuncion, ni Police Colonel. Maamuan tayo ba, tayo kagrunaan ang ay nararamid nan, kabayatan iti dua nga bulanan. Ya? Siyempre, mga bulan mo, so nga kas Provincial Director, hindi na paminan na. Talaga mo na, nagpas-pas na daw. Kat ibig sabihin sana naman, dahil tayo priorities na, mga kaibigan. Kada kiti amin ang multimedia, siyempre, iso ti kinamit and greet da. Kadwa da kiti oficiales iti probinsya Kuman, iti probinsya Tangiroso. Dato ako, tuloy na ti panakitongtong tayo. Yes, Mike. Okay sir, thank you very much. No, anda pa lagi yung mabalin nga may panawagan tayo sir, sa datong interview kan may nayon ako bukan. Dalati kahit kung may nayon ta mas lamaragsakan at matin padamag ti DILG. Medyo ordinansa nga inisponsoran tayo kadwa ni Apo IPRLP Julinis. Iti probinsya ko po kay Pamadayaw Sintat ako ordinance. Kadagit ko sila Pamadayaw ordinance. Kadagit amin ng indigenous community. Nabanggit that indigenous people's practices da iti panasolbar kas kaso. Dato yung ordinansa, naramit ti evaluation na po the whole year last year. Kaya nag-award tayo kadagit ti tattao na naka-submit kadagit requirements na dato yung ordinansa. Hindi naramit ti Bagnas Festival kay Sulu. Iti naramit na dato yung recruitment kay Central Office. Kasla naragsakan mo ti DILG Central Office na nakita nga dagayang ti kastoy nga panagtaray ti governance kada indigenous cultural communities nga mabalin ng pagpapatangan dagiti kaskaso nga awan mo na iti paggastusan. So hindi nakita dito nagbalin may isang mabigbig nga aramid dahito kasla innovative governance. Mabay kanya namin in indigenous cultural communities, dati naramidan. Ngayon, kadagito lang naramit documents on how we do about this settling of disputes among the indigenous peoples. Kaya hindi nakita ti DILG and Local Government Academy, hindi pa nakadocument na dato. Binigbigdang may isang sa award. Kaya isang ti probinsyang Ilocos, may isang mabigbig iti dato yung programa. Kaya ito no November 24, ada lagi validators from DILG Central Office in Local Government Academy. Development Academy of the Philippines pa. Na umay mag-validate, nagito yung ordinansa akin, nakarami din ang documents. Ito yung ordinansa, tapno tikas target, may finalize the entry. So nanito man ito yung at least, kung na tayo may isang accomplishment ng provincial government. Tayo proseso ti screening kat nagpasen, narami din, nakamanipod di July, na inadal-adal na, binag-validate na, rin kita'y na-qualified, siguro niya ordinansa. Kaya titatan ang dati 34 na napili nga umuna, initial. Ado damot na ito, yung dati initial na 34, na isuda iti umuna nga umawat ito no November 28. May gindan na ito iti panaka-open mo iti One Ilocos Hotel na project ti provincial government, babayan ti Panginoon ni Apo Governor Jerry Singson, ni Apo Ryan Singson. Ma-open na ito yung hotel, kaya pasok ti programa na nita, iso ti panaka-award mo na ito Love Devotion Ordinance Award. Kaya iti Apo nga na-qualify na 34, umawat na ti 50,000. Plus plaki na nagabumot iti Kapitolyo, kaya surat mo ni Apo Governor, kasi parang congratulate naman. Iti panagan-anos na iti agasawa nga nakaabot iti dito yung tawen. Kati special dyan party na, ninayunan niya po Governor ti regalo na ito yung initial na 34,
babayan iti panangilibre na kadakwada iti overnight stay Daywan Ilocosur Hotel. Free accommodation ken makanan. So nga iti rabinto itang 28 umyanto dagito nga couples iti Daywan Ilocosur Hotel tapno enjoyan naman iti panangawat na datang 50,000. Ken pasit to pa amin ti programa nga maitid ka dagito nga senior citizen. Maawis lang tungod amin nga agatindar di jay opening ti Wonderland Village ti probinsya. Ito dati aramidin ni Christmas lighting. Ngayon napimpintas manan ti pinamayan ni Apo Gobernador ta anda ti Isla Wonderland nga pagpasyaran na iti ado nga kakailan taga Ilocosur na pati mas bisita. Mapandalan ni jag pasyar kasi lang dadamot ako mo di Disneyland. Sa dino site na sir? Hindi abay ti Farmers Development Center building. Okay. So, nagito nga po nga senior citizen, after the awarding dan to iti malam, iti One Ilocosur Hotel, maawis dan to nga umay di Wonderland. Iti Christmas lighting, tapos magkita naman ti panag-open di Christmas lighting. Hindi nga dan to may sort na dinner para katakwada nga libre. Kaya iti update na. So, kahit ko lang ilawag nga nagito yung nayon di 50,000, libre nga hotel, kada pa nakaipasyar naman di Wonderland. Dati privilege para kada kita initial nga 34 lain. Nagigyan ito sumarsurong awardin, awan to tikas jainan. Tila maite din 50,000 plaque at surat ni Gobernador. So kasi ay no, ang mga nagigyan ito umawat no February. Abay, ang mati hotel mi baka kung kurang ka. Dito lang damo na panakayoswat dito yung alinted ti probinsya. Iti inikan niya po Gobernador ti kasla additional price babae ni ti panagyanda ijay Ilocosur Hotel ti may sangarapi. February sir, dati sumarunong nga schedule. Ada kadi nga ta manuman sir no as pangarigan iti may paayam datoy. No, February kitaan tayo barin nakaitid tayo ti mga 100 nga couples. No February ka igidan tayo di Ilocosur Festival. Dan ada je party na diyan nga senior citizens park. Diyan ang tumot nga maiwan. So mga waragawag tumot lain no may finalize the schedule mamon yung tumot lain iti tanga-tanga po. Senior citizen. Kalman, nag-meeting na kita senior citizen kita Barangay Butir, Santa Maria, Ilocosur. Na-tackle da data na may isa nga nagpapatangan da panggap detoy data nga issue ti issue data nga napinta sa programa ay ti provincial government panggap mga kaibigan detoy parang ngitad iti benepisyo kada kitay 50 nga 50 anyos ay ya ti panagdindin na digiti asawa ya ket mangket na inay kandang rodon iti 50,000 pesos adami sa lunsod no dagi ba dadto mga benepisyo ka maaladan tumot lang ti sumarsarno nalawag mo na ako dagi bagani bukal magay dagi accommodation iti hotel accommodation dagi laeng damdam mo na kato lang may replay may Yuli kuna kide ta baka expectarin kita yung sumarsaro nung tao dan tuman ngamin sumarunong agawatan iti bulan ti Pebrero 2026 ya ang syaral ke 50 May kakateng-kateng ke siyempre mga kaibigan dahil ito iti pagsayatan na dahil ito yung agakat no aramidan ti gobyerno provincial apagsayaatan marik na nga mismo direkta iti pangasawaan nga
ke 50 anyos siya 50,000 pesos mat. Ngam na dyan, hotel accommodation na, kasi kung nani bukal magayan, dahil dyan akat, dyan lang muna. Kung karot, dahil dyan, one Ilocosur Hotel, nga na inauguraran kat, kaya't labot nga, kasla isubot tinagyanan, naging pangasawaan. Apay aming nga takit na imyanda ramay, wano, dari kiti lalaki ka na magpagkat unay handa unay kabailanan, di magna kada sumangpan, ya? Alam ka bale, dito karon, kahit ko po ipag-aanton nga mairaman dari hotel accommodation, sigon kani bukal magay, tara jela ang ngamin pa na inaugurar ti hotel Tigapuna. Hotel ti probinsya. Okay? So diyan mga kaibigan, gananos na kita po nga senior citizen bike, at diyan parte na ti Butir Santa Maria Ilocosur, at dan sa ti upat, mana mariro nga nakaipasa ti requirements na, kat siyempre gananos kayo ako, ya? Gananos kayo, baka numay santo ko kada kita nga apong yo, iti magasatan nga maipayan iti 50,000 mga kaibigan. Talaga taman ti activity nga napasama panaka Christmas lighting ita Kapitolyo, San Juan ng Kapitolyo, then yung panaka inaugural iti One Ilocosur Hotel, panaka award na ito'y Love Devotion Ordinance, kada iti pag-asawaan nga 34, kan di panaka i-open manen iti Wonderland, ya, Wonderland Christmas Eve, Christmas nanaganaretan journey, kumbaga. Christmas journey. Siyempre, as na mapadasa magdaka ko maligenti kayel-yelwat na kasandabot kasi naman, parte na nga kasi kangkano niya, nakita namin, so kakangkano ko kailangan ko kayo namin nga nakita. Ngam, adda rin kita. Napipintas nga amenities nga naikabilda, tidatan ti Wonderland, mga kaibigan. Nakamariro ko dati amyanan nga parte na data Ilocosur Agriculture Building ako mga kaibigan. Ay Farmers Building ko nakita. So data, mga kaibigan, nag-gudman nga ron, dito interview tayo kung ibukal nga naman magay. Isa runok man, dito'y mensahe mat ni Acting Provincial Director, Police Colonel Augusto Asuncion. Narami na po ni Meet and Greet, nagiging kamon ti media, apan tayo nakitongtong, napan tayo dati programa mo nga basit nga naaramid, tapno tigas at formal nga mag-greet tayo, mamit tayo iti Acting Provincial Director iti PNP iti probinsya tayo ng Ilocosur. Ngam alakat dati ako dati message na panangi binsa-binsa namot na kitay nakita na rubang ng manayungan iti Junta Provincial o iti provincial government, provincial PNP command, kan kada iti aminan nga napan na linikbot nga police station iti probinsya ng Ilocosur. Nalpas nan, gasal niya, inlipas na lang ti 2 nga bulan. Nga pinangpasyar. Nakita na mo tan, dati nga ron, no tigas takat na saysayaw, nabibitas mo isonan ti mga istorya hanggang nga siya nga paspasarat. Kat ito nga ron mga kaibigan, ito yung official na sao, iti Police Provincial Director tayo, iti Provincia ng Ilocosur ni Police Colonel Augusto Asuncion. Yes, Michael. Okay, good afternoon. Thank you, Miss Divine. No? Kala ko, parang nagre-report pa rin sa Kumburadyo DWRS, no? Sabi nga ni
Unaron ni Lieutenant Colonel Remiendo, pinirate ka no, PNP ni Divine. But anyway, I'm very thankful that she's around already. And I noticed with intelligence and education the first time that we went during the courtesy call. And I was amazed that a small young lady like her had that clear mind and intelligence. And she's very useful. She's very useful in expressing the thoughts, mandates of the Ilocos Sur Police Provincial Office. Thank you, Divine. At the outset, I would like to greet each and every one of us, especially a good friend of mine, Sir Eli Cotillo. For the information of everybody, long time before I arrived in this provincial office, I've known him. For 3 times already we met in UPLB, in the house of Sir Gas Molina, who is the relative of Sir Cotillo. It so happened that Sir Gas Molina is from Santa. Santa Ilocos Sur is a good friend of mine, a mentor, and I consider him as my family when I was assigned in Region 4A, particularly in Laguna. So I'm very thankful, sir, and this time I would like to extend in this forum my deepest appreciation that I met you and you paved the way. You paved the way so that I'll be able to meet the members of the Ilocos Sur Press Corps and the Ilocos Sur Police Provincial Office media. So thank you, sir. And the rest of the media practitioners of Ilocos Sur, I would like to extend my utmost felicitation and deepest appreciation for all dedications and giving some of your precious time so that we'll be able to meet this afternoon. And finally, we'll be able to discuss things through this avenue on how we will be able to help each one of us, everybody, so that we can convey to our beloved townsmate, province-mate of the beauty of serving the people. And your forum being the media practitioners and our part as the members of the Philippine National Police. So thank you very much. I'd like also to greet our very energetic nagbabalik bayan from a 1-month-long furlough in the United States, our Deputy Provincial Director for Administration, a very honorable man, Police Lieutenant Colonel Honesto Boy Lasso. Hindi ka naman pumunti, brother. And also our S9, Police Lieutenant Colonel Rogelio Remiendo, and at the same time our Public Information Officer, he appointed himself. Pinapuntahan niya ang sarili niya being nagsabing I will be the Public Information Officer. And it fits, no? It really fits his persona, being a very talkative, but very weak and intelligent police officer also. Our S5, ng tagapagpugnay. Tagapagpugnay ba ang S5? Tagapagsalita. Okay. Receiver. Our S5, Police Lieutenant Colonel Kata Gadia Jr., our energetic S1, Lieutenant Colonel Rodel Volante, our S2, ayaw magpakilala, si Lieutenant Colonel Chris Alagyo, our newly designated officer in charge of the investigation section, Unit Chief, Lieutenant Police Major Toralba, and the rest of the officers, men and women of the Ilocos Sur Police Provincial Office. Pleasant afternoon and welcome to the Makatarungan Hall of this Police Provincial Office. I would like to take this opportunity to talk and discuss things. For sure, I admit that I'm not a good speaker, I'm not a good talker, but I'm just taking my time because whenever I go home, I cannot talk inside the house because it is only my wife who is taking time to talk. Whenever I have a chance to be with people like you, I take that opportunity to make time, to make use of the time given to me.
so that I'll be able to mend, no? I will be able to mend on the lost time that I was not able to enjoy talking. Because inside the house, the only permitted, allowed person to talk is my wife. So when as my message, when you still remember during the assumption of office of mine, and that fateful October 7, 2025, more than a month ago, I had only two things. I emphasize only two things. It is, one is the internal, and the second is the external, which I want to convey, and so that we'll be able to convey also to our province with. External in the sense that I would like to discuss the internal aspect of my mandate, of my trust in the Ilocos Sur Police Provincial Office. I want to discuss this because, first of all, I recognize the very essence and the beauty of the internal matters. First is the personnel. Resources. The resources within the organization. This within the organization. And what we have here is the personnel, the logistical, and the financial resources, which I believe that could help in achieving the accomplishment of the organization. And I value much of the personnel. Kaya sinasabi ko lagi when I have the chance to visit all police stations, and I would like to announce that I have already finished my tour of the 32 municipalities and 2 cities in the whole province of Ilocos Sur. Natapos ko last Wednesday, the last town na napuntahan ko is in Sigay. And mind you, sir, napakaganda yung Sigay. Although long and winding road yung dadaanan mo doon, the place is very scenic, Very scenic. Nawawala yung pagod mo. Nawawala yung fear mo, nawawala yung takot mo. And the mayor is very appreciative of that gesture because he said that bihira yung nakakarating doon na at the caliber, at that rank, at that position, to visit not only the place, but the policemen. Sabi niya, sir, thank you very much for coming. And I really appreciate your visit here. Kaya sabi ko, sir, the gesture, the honor is yours because I know that the local chief executives, the local government is hand in hand in achieving that much coveted, much dreamed peace and order in this locality. Kaya napakaganda yung lugar yung Sigay. Kaya malayo nga lang, pero I really appreciate it and I always treasure that moment that I was there. Napakalamig. Ganitong oras kami bumaba, kailangan mo ng mag-jacket. So I'm through with that, and when I had a talk with my policemen there, I always say to them that the most precious, the most precious asset in the organization is the personnel. Bakit po? Kasi kahit na marami tayong equipment, marami tayong mobility, marami tayong shoot capability, it is still the personnel that should be most valued. Kasi walang silbang na mga material na logistical and the financial matters without the personnel. We should capacitate them, will harness their potentials. Kaya yung laging sinasabi sa kanila. And I emphasize that what we call discipline. Sabi ko, I'm a very strict disciplinarian. Kaya every Monday, you may ask our personnel during the Monday flag raising ceremony and Tuesday up to Friday, pag my office hours at 7:30, lalo kung 7 o'clock during the flag raising ceremony, close namin ang gate. Lahat ng hindi na makakapasok ng 7 o'clock, malilit na, and they are issued PRs and disciplinary actions for that day. Kasi you have to instill discipline. Because you know for sure that the PNP is very vulnerable to the different aspects wherein there is that breach of discipline. Kaya sinasabi ko sa inyo, we have to emphasize, we have to instill in our personnel that discipline. Lately lang nabalitaan yung siguro yung pangyayari, that unfortunate incident in Cavite. Wherein 14 personnel of the Special Operations Unit 4A of the Philippine Drug Enforcement Group ay sumabit o meron silang kalukuhan na nagawa. And no less than our Chief PNP, acting Chief PNP, told that walang kalalaki ang mga ganyan na kapulisan dito
sa ating organisasyon. And I want that one to be replicated in all the personnel of Ilocos Police Provincial Police. But discipline is key. Kaya kailangan may disiplina ang ating kapulisan so that we'll be able to deliver our mission, we'll be able to achieve our mandate, and we'll be able to guarantee the peace and security of our beloved constituents. Second is the external aspect, and I want to also emphasize on this. Externally, we have to reach out. No? We have to reach out the community because we believe that the encompassing factor of our work is the community. Hindi namin magagawa ito without the support of the community, especially our local government units, our local chief executives. Alam naman natin na kulang kailangan namin in delivering the basic services or delivering the much needed services to the community. Kaya kung wala yung support, wala yung tulong, wala yung upliftment ng ating komunidad, hindi natin magagawa ito. And we are very fortunate that the media practitioners like you are very much willing to extend that needed help, to extend that needed help so that we'll be able to deliver what is expected of us. So this afternoon, I want to emphasize that you have always been part of our achievement. You'll always be part of the accomplishment that we are achieving. So with this, I would like again to solicit all your support, your overwhelming support, because I believe that we cannot deliver, we cannot give our 100% services to the people without you amplifying them. No? Kailangan namin kayo. You are that much needed. No? You are that much needed tool. Kasi kami giver, itong mga tao ang receiver, and you are the medium. So I know that you really understand fully that thing. Kami ang giver ng serbisyo sa mga tao, and you are the much needed medium so that the people would be able to know what we are doing, especially in the social media. And we really appreciate your help. So once again, our beloved media practitioners, I would like to solicit your wholehearted support to please help us in delivering the message to our constituents, the people of the province of Ilocos. So with this, I thank you for all your support, and thank you for your presence in this afternoon's media press for meet and greet. Once again, it was an afternoon, and thank you very much. Ti panang erogi kada gitu nga produkto ket gapo iti tagtaga inop nga nakita dagiti nang aramat nga saan nga amo nga bababae kada lalaki ket kinaramid ko dagitoy gapo ta kahit nga makita dagiti nang usar ket sumit ti tao gayam ti mga usar so ti nakairog yana dagiti nga kwa nga panakaaramid na gitu inspirasyon na gitu tapno ado ti mang amo tapno umayda ta isupay ang ako pang sapulan ada ti nga saon na gitu ta
no mausar ka dagiti pagpabuya ket makita mo ti pagsayatan na kung ibungan na no. Samantala mga kapuso, lipat tayo. Nagka-tensyon sa pagitan ng ilang rallyista at tactical motorcycle riding unit ng Manila Police. Umay dalata ket may suri ka kapada. Kami sa sarita na sa dapat dagiti duma produkto at kumakalagiti kapal kada kalibaw tamar aramat namin dagito ito tingin nagpapyak sa dumang pagpabuya pagpapasigiran dagito IT ano dagito disenyo ado dagito makikita dito dragon kasada bilit mabalin dagito base bag dagito backpack kasada dumapa na makinang kapit dagito glaga oro ano disenyo kabayan dagito na pagpaudin ay ang panawagang panagutin yung lahat ng may sangkot sa pandarambong, pangungurako. Idol, saan ka ba? Kalamoso sa Timonan, Quezon, ang lalakita na nagbebenta ng baril. Napatulala ang mga beneficiaries from the 38 barangays apo na identified. Mahalagang labanan sa kasaysayan ng Pilipinas. 22 na ito ay may tetata di barangay. Pagpatrol iti barangay Tanod, karigiti barangay kan kasama na katulungan ti barangay karigiti kasapulan da. O dari kiti masaksakit kan da dumapay nga pakasapulan ti barangay da dato nga nayon de multicam na naiwaras pay kada kada kasapulan daw na dato ita nalawa ngamin ti barangay kada rigat damat nga gikot no awan ti lugay da. Gapusin kinahastong ibinurag na. Okay, tuloy-tuloy mga kaibigan, tintay panagtitinda ko na inay. Tinday ito'y programa Pasada Cordillera via Ilocos, tinday ito'y Gundaway niya. Tapno itikasta ka maka-move on tayo. Okay. Ay, napayama di mo dito. Nagalasay. Okay. Tapno itikasta ka madamati ralin mga kaibigan niya. DJ ka Manila anain. Ket talagan nga ado dagitay ado dagitay apa yan dyan mo mabis nga tibok ko. Hindi pa panan na yan kami. Okay. So, ado dagiti agrarali tatan ta Manila anan panggap apo dita panang tubngarda iti graft and corruption iti gobyerno tayo. So nga agdamatata na trilyon peso rally. Ket ado dagiti sektor nga makikita tayo na monitor tayo iti Facebook nya nga agpati data
panang kontrada ti graft and corruption. Ngam oray no kasta, alakat tapugan tayo lata daytoy paset na ti programa tayo. Daytoy ngay Facebook Friends on Air. Kumusta kayo na po? Kumusta na kitay friends tayo iti radyo ere nya naka-live tayo ti daytoy Gundaway. Kaluklukat ko lang ang manununay kaya talaga. Kat Gundaway yawn tapno ti kasta kat mapag kablaaw ni kagayam ni kagawad Ray Kabanglan na nakamonitor dyan ti live tayo niya iti DCTP Radio ti Radpas nakalaya monitor so na dyan. Kumusta kagawad kung kunana kan napa dyan may saratayan ni nati may saratay nga kan gore ka medyo hangko nga na malagipag alang agsubli mo nati tirigan no may salang cellphone to saran no dadumang anya raw ano san napianto lang no dama magi regalo kanyak dito Paskwa ti cellphone nga oray daylan pagpapausan tanno da pagmonitoran no asparigan nya woman kuno mo okay, so kumablaw kayo mga Facebook friends. Ito DJ Horacio. Facebook Friends on Air. Dito nga main, tiko na. So nga higakmat ti Gundaway kumablaaw, kumusta kada kitay napatag nga kamang ti pamilya tayo. Dagi tay amin-amin nga Facebook friends tayo dita. Mabalin nyo latamot nga kablaawan ida. Dagi tay anda diti abroad nga kapamilya tayo. Yan. Hello and good morning kani Mirna Donya. Uy, talaga muna nga sirip. Iti daytoy pananglukat tayo ti Facebook account tayo mga kaibigan. Naka-live tayo. Sa bali pa dyan live ti DCTP Radio ti Radpas. Isungarap nga dyan kunak nga no anda dyan kahit yung kablaawan mabalin lata. No dyan kayat yung i-mensahe, nandiyan kayat yung panawagan, wag lang nga panawagan tinatay nya. Awaga man ti matang ni datoy nga kapamilya ta umay na basit kanti pangaldaw ko ita ko naman. Ano naawan nga pulos ti remedium ta bising-busy ka nya. Bising-busy ka kat dajelaan. Okay. Agpakandun kami kuna naman pakandun kay lata. Ni Alea, wala Alea, wag. Magkikita tayo tuntoy. Okay, so umay na kanumag pasyaran dito'y syudad ti Candon, mga kaibigan. Okay, so agreed kailangan nagitay po nga maka-view dito'y ayan ti account ko ta kablaawan kayo. Manamdaman tono sa abay tinga po ko ani basi magam ti orasan. Alakat nga bale, alakat kalulukat ko lang amin. Kumusta man nagitay dadumang dati nga listener tayo konakta. Siyempre madabati technical adjustment tayo ti DCTP. Kat ni Antilisa, ya. Good morning Antilisa kani Uncle Teryo Mendoza. Nita butir nembag nga orasyo. Kani ipagmailin, ayon. Maylin Gerson nga dita Cagayan nya. Nembag nga oras. Ni Idol Paking Kabay, good morning. Talaga mo ta. Nadakkel di kitay pasayan mon Idol. Paking na kaya ibagaman no kata barbareng no dantugon ang kanayo mo mangibagbaga nga umay ka di ka mo umuhay ko na. Shout out Idol na imas ti dinardaraan eta kunana Idol. Wena no mayat ti timpla na mayat imas nga talaga Idol nya. Nembag nga pangaldaw kunak tani madamada siguro mangalaldawan. Ni siya nga panag saad na Idol Paking. Kumusta? Nabayag basi nga kada di panagkikita tayo na. Dadi event idi nga nagkikitaan tayo. Okay? So
Sa pala kumata na siya at latamot ti pamilya niya. Nanyaman na kita'y kuatay dita. Mabalin nga pagkuan tayo, pag ngalaan tayo ti pagbiag. Around 10 grams pelang idol. Kung ano naman, around 10 grams pelang idol. Ay, ti kadagsen na. Ay, so niya nga ron, eksaktong tungatan no Paskwa nga tadagitan, mabalbalin tungatan. Nya? No 10 grams, babasi dapay. Nga no, kaya mo timangso ka. Alang nga sukso ka amlang, ano di makkel ka na nanginamait niya. Mga kaibigan, pagsyatan na, no, the business nga kasta, agpa-order ka, nagilako, mayat. Hindi dataw mga kaibigan niya, mayat kayo kung saan. Napadpadasan tayo na kita, apa nagpasya-pasya, apa naglakot ti sidsida. No, gapuak hindi ti trabaho, no, da extra time ko, nya. Apa nakpela, aglako. Ya, gasom da jay, no, da jay half day ko makalako ak ti 40 kilos. Oh, nagganas, di ada walo gasot ko. 20 pesos ti legal nga talagang ganansya di may sa kilong. Oh, di mayat. Di ba mga kaibigan? So nga aday ta ti may sa pagsyatan na. No ammo tayo ti agdiskarte ti biag. Mga kaibigan. Kunan nantoy when idol sakton nanto wine. Nabareng no ka makaangka taktumag. Idol niya. Umayak to agangkat, napipian to laag, pangalaan ti kwa. Pagpaskwaan, o rin uli magasot a pisos laag mag. Kumakaanay tumutan, pag Noche Buena na dyan, kung nati DTI, di ba? So nga, sa bagay kung naragiti reaktor tayo, nyaki din, han nga nagita ti isyo, ti importante kwa. Na salunat, ti buo nga pamilya, o repay nun niya ti sasaadan ti panawin, ti panagbiag kung nadamag. Aman, mayaman, kaya't kuman na dyan. Shout out, Uncle, kung nanatpid ni Peter John de Guzman. Apo, talaga. One, shout out, Peter. Nga, shout out mo man ni Uncle, ay ni Bait, Uncle. Ay, wapaw, nakamonitor man da Baita, ni Peter John. Wala. Nagito'y Facebook friends ko. Nagito'y, pasyador nga baritaw. Wala, gananan kayo balong. Tanyo na kayo nga na kwaunay ti papapanan nyo. Di kayo ito makasarak na tikumaw. Right? Wala. So, yay. Isket kong isistorya mga kaibigan. Amot-amuyo ti biyag ngamin. No adda ti permanente nga trabaho tayo. Napintas. No adda ti abroad tayo. Mayat tandamang supply kanya tayo. No adda iti negosyo tayo nga talagan nga isuday ta timang pangala amon tinaldaw-aldaw. Mayat dagita. Ngam, ya. Nyangaron ko na masapol nga aramidon tayo ti amin nga kabailan tayo tamno. May kagumaan tayo latamot ti pangalaan tayo ti pagbiag tinaldaw-aldaw. Kasanon no hang kabaagop opisina, awan mo trabahom, nya? Awan mo ti mabaling pagnegosywam ti basit. No saan, anya nga ron ti aramidom nga diskarte. Kasapulan nga pagwurtom data panunot, mga kaibigan, tapno ti kasta. Iikwa tayo, imula tayo, dajay rikna, panunot tayo, dajay panagan anos kun panaggagagat. Diskarte kasi naawan data narigat mga kaibigan. Kunanan to'y Happy Sunday kagawad kunan ni kagawad Melanie Olivas wine kastamat kagawad kanyayo kun ni idol former kagawad mula. Okay, so ni Kagawad Melanie Ildefonso Olivas is watching. Thank you very much.
maka-view kay lata uray kasanaw. Oh. Uncle ni Bait Kanomet, shout out mo. Wow, na i-shout out ka. Alaem kumati ni usang dita, abay mo idol, ukoy, tada. Mereka man isi, nakaasilar ti matangamang sirsiran ti basa. Newa ti oras tayo ti basa. Tada guardian, tapno saan nga makapurma ni Shirley. Tay tagalaslasong nga agkrasking ka. Joke. Ay, po mang di kaya aglalaw kasabalin sa nga talaga ti lumakayan. Adon sa datoy pampanunot na nga si istoryan ti tupo-tupo. Mang dek, good morning. Na angaw datoy manong ko nga datoy ta manipod pala idik na angawon na kaon. Wala. Lakat ni siya at nga panagsaad natin, pantay panagdengag, panagdatitin na ko na inay, mga kaibigan. Yung tanga ewan mo ti oras tayo, kanay, medyo iyalunod mi mo tin at pumakapakada kada kayo. Thank you very much. Sige tayo nag-view. Oray kasano ka adalata. Nag-view, nag-kablaaw. Iti dito yung programa tayo pasada Cordillera Baya Ilocos. Kat awan mo tin, iti oras tayo kailan. Kadagiti amin nga naka-monitor iti Facebook Live. Thank you very much. Iti Radpas Network. Sa pala kumata, mananusan nyo latang kanayaw ya. Nati programa tayo ti kada Domingo. Marbarang sumarsaruno nga alaldaw kat maganda kami tumutan iti DCTP Radio ti Radpas, mga kaibigan. Tapno iti kastak at nagitay listeners tayo ti radio kat maginawaan na mutang ya. Ada kay message kanya pay makapailiw kay mutang. Iti radio ko na madama apo ti technical adjustment tayo. Okay, so awante oras tayo kailan kadwa kon nga pumakada dijay ti Radpas Network Control ni partner idol Jomari Habab. Kan siyempre kadwa tayo tamo dito ni partner idol Dennis Habilonar. Ejay technical control ti DZTP Radio ti Radpas. Nato yung mauding agyaman, kada kayo, Ronald Okoy ayunon laang, mga kaibigan. Niapo Diyos ka dito, ang kanayon nga mga salwad ka na tayo, iti naldaw-aldaw nga panagbiag tayo kat sa agan-an na tayo nga kang kanayon. Maraming salamat and may God bless us all. Bye-bye na po. Maragsakan na datoy tatayin, makakadwak dagito yung agtutubo na datoy tata. So, doon nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat, I think there are 95 grantees. Isuda ti makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga
new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program iso dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days lang ang trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may isa nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agin ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 a metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kaykayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marigna tinapigsa agen gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rodor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed iti igid ti baybay kalpasan ti kenggened. Mapanadagos itinangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan tiladawan iti tsunami. Panawan tinagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan a natalgeden ti sitwasyon. Amuan no adda mapukpukaw a kabagyan, ammo wano kabaranggayan, ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaan na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet, wano alikamen sakbay alokatan ti linya ti kuryente. Kitaan analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Napateg nga aldaw ti Pebrero 5 iti ili ti Suyo Ilocos Sur.
Dahiti dahito nga aldaw, muyo kadi nga nawayawayaan iti ili, ken dagiti umili, manipud iti gamat dagiti kamang iti Japanese Imperial Army, iti may kadwa gubat sa ngalubungan, iti 1945. Dahito iti kang runaan agapuna no apay aramrambakan ti ili ti Liberation Day. Wenno aldaw iti panagwaywayas, tinawin-tawin nga araramiden da daytoy kas panang saludo, panang dayaw, kadagiti veterano, bolomen, soldado ken umili, nga nagmaymaysa iti puwersa anang parmek kadagiti kabusor. Ngem no si papanakkel aramrambakan daytoy iti ili asuyo, maitan kiti dadawalwa ni Mayor Mario Subagan ken dagiti opisyalis ti ili ken dagiti barangay. Ken amin nga umili iti maysa kadagiti nadaya lugar iti probinsya tayo nga Ilocos Sur. Adda kuma arambakan daytoy iti probinsya iti Ilocos Sur. Ken kang runaan ti amin pagilyan a Pilipinas. Taapay tagamin ti panakaatiw panagsanod, panakaparmek, kadagiti Hapones, iti daytoy a lugar, apo. Ison ti panangrugi, iti pananggunod, iti baligi, iti pagilya na Pilipinas, kadagiti nang sakop kada tayo. Naluwag nga ibaga, ti suyo, ti tulbek, tapno malukatan, ti kandado, iti panagbaligi, iti puwersa ti Pilipino ken Amerikano. Yu sa 5th Northern Luzon. Ti maysa pakasaritaan, iti dangadang dito'y pagilyan. Kinuna ni Mayor Mario Subagan na patag kadakwada daytoy ngaldaw, daytoy ti panagbaligi, daytoy ti panakawaya-waya, inlawlawag na no apay. Daytoy panakaramid na datoy panakaideklara ng special holiday iti Ilocos Sur, ket may isang adang datoy nga barbareng no maawatan pa iti leaders tayo nga daytoy pa naka-celebrar ti Bisang Pasket saan lang ko mga Ilocosor. Takas latay kun kunak manipod idisyak pa'y nagbukal. Ibagbagak kin isudan nga ti panakaparmek ti Bisang Pas kadagiti mati hapon iso ti nangguduan iti World War II. Iso ti gapwanan ti panagsurinder ni Yamashita. Ket idi nagsurinder ni Yamashita gaputan na alan isuna dito Bisang, nalpasin ti gubat ti sangalubungan, ket impact na radya ket hanlang nga ti Ilocos Sur, no di ket ti intero nga pagilyan, hanlang intero nga pagilyan, intero nga Pacific. Idadya pa lang ti pukaw ko di ket napintasin tatanta at least kahit papano, adan initially, special holiday of Ilocos Sur, Bisang Pas, June 14. Kat sa pala kumatakas latay ko na tayo kat pagtitinulungan tamin nang runa kada kayo nga media. Nga dito iti pangipakitaan tayo iti kinahiruhan nga DJ silibraran tayo kat nga DJ panakamanmanso tayo, panakakukuha tayo di bataan. Nung di DJ panakaparmek dagiti kabosor tayo met dito ili tayo. Nga despite of the terrain, despite of resources nga awan kada tayo naparmek da dagiti well entrenched Japanese dito deta ti maysa nga panagkaykay sa pakitan ti kinaturod dang na maingel dagiti apo tayo nga Ilocano. Dadi apo dani ti maysa nga ikas tayo tapno ti kasta ket barbareng ti kabitan nga panawon ti panagtitinulong ti concerns tawar jay suyo ket araramidin mo amin yat kabalan may in support daytoy Bisang. Kaslatay kung kunak to interview kada kayo nga di sa kami lang siguro da kami lang di tasuyo timang silibrar ti Liberation Day. Amin kayo pipiyesta kayo awan da kami tasuyo Liberation Day ti piyesta mi panag kawaya-waya ti ilimi nga suyo. Ket sa pala kuma ikaw diyan nga panawon marik na tayo tupay ma-feel tayo tupay ti panaka celebrar ti Bisang Pas a national holiday. Kinunapay ti Mayor, daytoy kumati at arambakan ti pagilyan. Imbis nga iti panakaibabain ti Pilipinas, idi may kadwa gubat sa ngalubungan. Tangamin daytoy ket panagbaligi, saan na panakaibabain. May isa kadagiti arapap nagbalin na dakkel a selebrasyon iti pagilyan daytoy ngaldaw.
Iti suyo, ada iti baton lagip na ipatakder jay Mount Tapaw, iti ili. Mangidayaw, mangitandudo, kadagiti nang isakripisyo iti biyag, ken pamilya, tapno lang masalakniban ti ayatin a lugar. Pudnumit gamen, apay arambakan tayo ti aldaw a kagitingan, araw ng kagitingan. Asa dinukit, adu kadagiti soldado, a Pilipino, ken Amerika.